Talo falava. SAILI. O Tatia fa po sanga. loa Faftai ne yaso. mai la fi anga o le lepa tau tu sa va. Te ne le Talo falava. O fa po tau loa luki fata. Mai la fi anga o le lepa tau tu sa va. Te ne le ma tu te nei le fi anga o falsanga malo. Ile tu malo nganga monga numero lua. Le fanga solo le road show ale ven fa fat. O le te nei o matua fa tumbia la vole hola le e kale si e fa kasa nei fanga malo. O le e sa ai le to fa ma fa tanga le ale ai ngor fa tu le tua sa mo tasi ala lana ana tau le o fa la wi loa le va inga mamao ma se le mamao va fa fai ya wa fo se manuia o le tu malo nei ya me se foi o le tunu tu langa le yai ya o matua fa lia la va le lango ale tu malo nei nga maunga numero lua ile vole ngata le va fa fai ya me se foi o le fionga ya se o muli le fionga le tia konto in ya o le ave le lango tulanga pe na yai le fa mo fu ne yaso male sa ina le mar fa la lo ina le vanga fa fai male la tu ana tau o le tulanga ile polokete o tasi miliona tala o te mon ma watu ma to fa manuia ina ya le tu malone manuia ai la foi fa toanga manuia ai le tu patina ya le ala tu fu fang fai ya miso tanga tai to tasi ma ainga o le ya se ainga de se bu pelo le se ainga de se mo wau tofu umanga ese o mea sa re faina mo o mo o so ye re se se ega mo se la tu idafi terminei tofu uma ainga mai idafi fa ingu fie me uma le nga mabulunga la lo sui lango de ainga fa tu le tu sa mo tas o la sa tu fa fonga mai avela tu lango de it fast mai o te mo mo watu o venga fa ne manui ai la tu ya lofa fa maoni la tu mai manuia ai le anga ya tu LUMANA'I Mia maranga whaalalo. SAILI tatia sanga faftai ne yaso
whaafitai le atua o mwhau tātou Feiloaiga fia I nei siawe vai nei ino no ai Samoa o le maota e Feiloaiga tilialo o le sao sa tilialo o lo whai ai le whatasinga ma le fas I le nei aso matangofie whaafitai le atua o lo mo se fianga tele mai to tele lava I mātou o lo awai ai I le nei le Itumalo o Samoa sanga wha whaafitai te mai nei aso whaafitai le atua ai o se mata upu e tā ua I a te au o le vaivaina lea o le tātou se leni lea o le afe tā la le na mai mo yaso ia na o mai sunga I a tangaloa tele ia pe o le whaipule lea le tātou Itumalo whaafitai le atua mānaia ia tau whai marilie pitonu uma I whaasoa ina o le tupe e mwhai ona whao ngā ina I mea ta itasi ai le ngata leo me tonu nu lava I o le mātou nu o Samoa wha malo whaafitai mātou maua se whaipule lei le ngata lea ia o whaipule fo e leo sta ngata e nau nau tupe o ala te lea tupe o ta malo e whailan na pisinisi whaifale ia e whaafitai atu lava I lato o lo whaafonga mai whafo tātou atunu ai le ngata leo tātou nu o Samoa ia langolango mai tātou porkalama le la ato e run ia tangaloa pasipoloa I le tūlanga o le so le matu whaatasi I nei no e le aso nei aso mua nei e whai o na toe whamanatu to le tātou nu o lo I whafo ia whisosali mai nei mwhauno PALOTA mai I le tātou sui tangaloa tele pasipoloa ia whaafitai lava MANUIA lava le so
whanonu. Whanono ai, whanole lotoi, whai mai wa tēnā ton mai pe ai le whano. Ia ta ALOFA Samoa le tunu peli ma lo so fu le yaso ia o taimi nei o le ua ma futa atu ma le fionga ia toala filo e mai le fionga o fanga ma lo so fu manuia toala ia so fu manuia lagi ma fo si o ka ko o Samoa ia mai se fo il vai ka fa fire fast ma lo lava so fu manuia ni vai ngol ka yao toala ya so langona le yaso ai se fo yo fa mo o le tatou vai fa fai pe na ona fo fola ile sole na vatau le ai ngol fa tu ile tu samoutas ma fa ka ia mo fa sit e fa ke ia lo ka ngaka ngi ka yao e se me fa pe ko pu mo ia pe ka yangi la ko ai le lango ka ngaka sala fai e fa tu ile tu samoutas o lo se lau pasenge ku a ko se lau pasenge e lango ingol vai ngo fa fai ia o kali kongu a o fia ngalo i o le ku ka ngaka sala fai o mai lango vai ngo fa fai ia ka ngaka amio kongu masa ia mai mu ka i kula fongo malo mai so kula fongo le ku toala ko yo se anga nga anga e tule tatou fainga PALOTA le asa upu muli pos fa marusia fo i le malo le tunu o lo mai mo mai ia la wa ia fa marusia au Samoa ALOFA ia lo fa nga o le pu wa ai mamao awangi ila kalaka la wa ai o fo ingi avere kupe ma me fa o le kalo ma fo vau a ia e filifili malsao ia wa le alo akul fainga paloka nga ke si da fia le me ke mau ai fa maungianga le nga ka ia o lo wainga ia e maisi ia so o lo ska ka o ka mamai ia o ia fa maungianga wa ku kusan makiwa mal mau o ka mingi kalung kulai mal fas ia o le fionga na ia toala filo e me le fionga o fanga ia manuia le yaso toala i fanga ma au mo tite me se foi le fenga i ma le tatou fa mo le so ia fa manuia le tua ia alofa te ratu Samoa tatou toe Feiloaiga i stay luma Tatou malo faloria e le tala au mai tonu le o lo mo tatou no foa ale mo se no foi tonu o lo ava no le tu nga uta ma le tu nga tai ya o le foi ai le nan foa e se ya lo foa ya ma pa nga mai fa le savini pa mo mole
Ya, tahu sangat tu pempan tahu lau tu. Pai loal tahu fa loalo. Ya, il tahu mai il tahu bayang fa pai. Cuma cai fono. Ya, mai se sui uma wa. O kuat tu sui kuah maliola. Awal palanga mai al tahu atunu. Pati mai Falealili tasi. Yo. Talo atu, tato Itumalo. Failoa tato lango, pati, matalo yes. Yo mai cai pono ma. Tuku mai tato malo o atu soifua e tautua e mang pai. Pa tua ile tua Samoa tas. Checks 1 2 1 2. Masalo sa mga makango fienge e pa felo kwail pa ile kumalongei le fio la ngafa ma la ngofo markawanga se ya Falealili pa pelo sa mako fa makalanga ngai kayao a fio maya makala maya ao su maya sauki maya po yuli nge maya pa ia mawalunga sio kako vaenga fa upufai la sunga chai la uli male koa ya mesel mawalunga fa so kako maka baanga fa upufai fa tua ile tua Samoa tas
a fia maia makala maia au ngai kai au malanga faloalo Tatou tau fai fa malo le angre leo le tua nei tai au wa mai sun manuia lo to soifua ya mai se mato wola fa pele la kam fai aku fa ula nei ku malo ma le nganga fa kai malo alo kai de fa ya masalo sa mga mga ngofie ngai mai ngol kayao ya la lafu aku la usunga le alu mali to la usunga la uli imolne mola no ma to ngofie nei tayao ya wal fa wa wino le tatu mafutanga malanga fa lolo Foi maile kenge o singava lo ilang kamo kwa kum kwa foi. Salu nga asir kia seu. Ai ka wako ye se lupe ngo foi. O nga sauda. Sau kama fa me le se lupe. O nga ko fa yaku dor kenge sau nga lue si de ba. Ai ka wako ngo foi le upenga u kaninga dingia lo pepe. Au se ur ngadu. Au Pauar ngai
seulu va. Ai e fai keke ma le va ngai kai. O ke kunai ma le whanoalo e sori kuinga ai lo kou paia ma lo kou mamalu. Kau kala foi ma le whai keke ngai kuaso. O paia ma mamalu le su mai le paia o le ufai ngā ruenga ko kofia le kua. Ai a le paia maua lungo le kako i kumalo. O leo whakawaka le lama le masinga fio aku le fionga le kaikai. Fionga le sui kaikai fongo ma le mamalu o sui awai. O le vaenga whai o le whako kua le kua sa mau kasi. Lea ua kingi ka wao mai i pau kasi ngei o kua o wharwhasi. O ngā whapere o sa mako ka ufi. Nā mua ave le whamua i le kua ngei kai au. So se whalanga mai a Samoa, so se saunginga ke kere foi whapengei, kako ke kuai ave lava le mua i le kua whai wawenga, leo ma fua iong kako laulua sira whai ngei kuaso. Au riuri sausa i kula, ia o ngā o leo sa mako kala wapa ia ma mamalo le so, ma le mamalo le kumalo, whapaloka o Falealili mua. A veia lo leo, e whai mako whakamomori, ai mai se pa ia o sao ngei maoka. Wala au aku ma le whanoalo, sunga le kai o le sauninga. Ia i ngā sumai. Sumai se i kai le kako saunginga le ngei kai au, ia ware fe au whaleanganga. Lau sunga le toni. Le amatai na le tatou tapua inga i le nei tae ao. Ia e ao na o whailo atu mo le sila fia. E le ngata ia o le tatou vaenga whau whai. Fionga i le taitai, la ulia le mali toa. Tēnā ne whoi o le nofu ato'o, le mamalu maualunga, i le tātou vaenga whau whai. O lo tātou Itumalo Falealili foi. E uina ua whanu mela ina lo tātou Itumalo, ia o le numela tasialu, numela lua foi le nā. Ai te tauana o whaalia atu mo loutou sila fia le au whainga luenga. Ia o le a whiangai ma le tātou tāpua inga i le nei tai o le pito mai o la e lanu whae fuefu. Ia o le sunga i a risatsi sone i taua. O le whawhiangai inga tau i le langi o le fio o le tamaitai. Tei nane foi o le tofa o le matua ma whalufilufinga i le aitu o le o lo mātou whale lua nei, o le whainga lea o le nei whale lua. Ia so se mea e o whātasi ai whai. Ia wāla wina ai e whai masui o le au whainga luenga. Ia mo le nei tāpua inga. Ia o na so e lea ma le fionga i le tia kono i a whalongo. Ia o se tasi o whawhianga inga tausi. Tuatanga loa ma me le isea ma lo tātou nune. Ia o le a mātou whaavanto. Ia i le taitainga o le tātou tāpua inga i le nei tai ao. A ua maua lunga le vi inga o le atua, o le upu moni lea. O maua lunga le vi inga o le atua e tu lai foi ma le ngatete, ma le whae tete. Ia ona ua mamalu le nei mea. E le ngata o le su mai, fio mai, tala mai a o le paia o le au whainga luenga ma whale tua. Ai le au ngau aute o le nei aso. Fio mai o le fionga i le taitai fono. Ia o le mamalu o le tātou vaenga whao puwhai e mai se foi o si o tātou Itumalo. Ia vi ia le atua o tātou maua le nei tae ao. Ma le nei aso mātangofi. Ia tātou whao a wai lo lātou whamoe moe. Ia ua loa lava o na si la fia. Ai mo le nei tu aso. Ia au mai alo tau finangalo tu whatasi ma o mātou lotu. O le a tātou whaia le tāpua inga i le atua.
o le a tātou wifo ma te talo. Le alielo mātou atua e sili e se lava la ua fio. O le atua e paia, o le oule mana ma le malosi, o le whamasino a AMIOTONU, o le atua e pule ao, o le soifua mai soifua pea e whaavavau. O le alofa lava ma le alofa e muti vale la ua fio. O le olilo i lau sila mai, le whamoe moe o le nei tae ao, ma le nei aso. Aua mātou le o loa lava e whaiese mea, e au noa malo mātou wafe atu se ia fesili, i lo wanga le lei whaamanuia mai. E alai le au ina ifo mo i mātou o lau lava mana e alai le nganga paia. Ina se o mātou langona tai toa tasi le tāua o le nei wha moe. Ai mai se o le nganga e tāpua i ai ina ia moni ma wha maoni. Ia langona foi le awa ma le mingau e tatauai. Ma whai ai mea uma ina ia i uatu i le vi inga sili o lau suafa. Ma futa ina i mātou e lau lava nganga pa ia o la mātou lea whatau anau. E ala lava i le suafa pele o Jesu ke riso le alii ma le whaola le nei te talo. Amen. O le a o langi na atu le pese tātou te pese ai, a mai le pese o le fionga i le tiakono, o le ataitai ai tātou i a tātou te talo. Ia ona tātou whangasolo i alea i le tātou tāpuainga, o le pese e tolu se lau fitu sifuru. I le tusi pese a le whakasa o le a tātou pe pese ai. Lo wali i ua whake
fionga i le tia kono le a whai mau tātou sui. Ia moli a tātou tālu sanga i le atua ma lona whaafufonga mai. Tawhitai. Se o tātou te talo. Ua mātou tāpā lo whingalo pa ia le atua i nei tae au. O e lava wa e sila fia mea uma. Tau lava ina ia wha leo le tangata. O mātou manaonga mo mātou whanaunonga. Ai meise o mātou wha moe moenga. Ua lewa lava o na sila fia e lawa fia. O e lava o le atua whai wawenga. O le atua mamana. O le anganga e fōa iola. O le anganga e tausiola. O le anganga e whaatuku ola. Ina ia wha Sofia i pea le tangata whaatuatua. E vivi i mata kua i ate o e tama. Tama ae lo mātou atua. Nei lava tae au, o le tae au a manino, o le tae au a tutoa. O le tae au na lupe, o le tae au a mātou poto mai, o i mātou o le awa inga e tasi i laua fio. Pei lava o le wha moe moe o le nei aso te mā. O mātou whantua tua i ate oe, ina ia tasi pea i mātou, whapei o oe malo walo Yesu Keriso, ina ia tasi i mātou uma. Nala lea wa e usu whalo alo ia i mātou le tae au sengi. Wa e fuai mai le ola fou, ma le malo si fou. Ao le ea fou se o mātou mana wa ina ai, le sau o le ola wa e awina mai, ma e tuto mai o mātou lotu. Ai meise o lau whanua o Samoa, ma le lalolangi atoa. O le asa mātou tali le atua, o mātou poto le au whātua tua, ina o mātou tali atu i la usu whālo alo mai, i le anganga o le whāwhitai tama. O le viinga lava e, te tau maonu mea, o na toe whāfo i atu i ante oi. Wa oe lava na e whaia le tangata, ma e tui ai le ola. Mātou mā nawa ai, ma whai ai lau whinangalo i so se mea wa e whinangalo i ai. Le atu ai, mātou te vivi ma tāpua i ante oi. Sao mātou te talo ina lau anganga ina ia e mafuta mai le mea nei. O mātou vivi ma langi ina lau vi inga le atu ai. O lau alofa, o lau lava alofa, e tū mau pea ia i mātou taito tasi. A leo mātou a inga visi le whai li nei tai au fō. Le ala leo la mātou a le anga whantasi le antuai. Ma tā pā la ua fio. Ina ia fio mai ma mafuta mai. Ma fe soso ani mai le wha moe moe le nei aso. Whaftai tele ta mai lo wanga le leiso se a wala. Le ngata i le ola ma le malosi. A o le tamau a inga o lo e whaso so mai pe ia i mātou i le aso ma lea lava taimi. Taime luka ai le ngata i whale. Taime soua ai le vasa le antuai. A o taimi foi e tō wham pi mali ai e se a o na maua. Pe tai mātou te whalango lango i laua fio ma mātou tāpua i pea o mātou o le ainga i tasi, ina ia mamoli a le whaaftai anto e tama. Whaaftai le mawhtanga le tangata ma le tangata. Ai sili na whaaftai atu le mawhtanga le tangata ma laua fio. A o le wātausi lea mātou te tausi pēa i aso uma ma taimi uma. Wana le se anoa lau pai mai, mai e tau muli mai e mua i so se mea mātou te anga i ai. E whaifua ma whaiva vale o mātou whaiva ma tiute tamā. Mātou whaaftai le nei tai au fō. E lei sona whaia fua ma tō fia fua.
Na ona mātou whaalupe malangi le atu ai. A oe wai whātau nuina le nei wha moe moe. Wāwhio mai sunga I te ta. Ai ane nei vaenga wha upu whai. Le wha moe moe le nei aso. E taulai a wā le wha moe moe o le atu nuu o lolo loma. Le atu ai. Wha taitele I le mawhtanga mawhanawhana. I lau lava anganga pa ia e wha sofia I pea I lātou. Whatasi mai mātou nei. Aua ne o mātou se ese mai le moa o le ala. E o mātou tu tasi. Le wha moe moe matiu te ia te oe. Oe lava mātou te malu ai tama. Oe lava o le atua o le malu a papa. Me lava o no mātou wha leo atu le li. Whaftai au me alofa ese wa e fua. Le ngata I le mawhtanga le tangata ma le tangata. A I mātou malawa fio. O mātou ainga. O si o mātou atunu o Samoa. Ai ale nofua tapua inga ese. I to tonu si o mātou atunu. Wa awhifio mai le tū malo nei. He ia tapua ia whaiva o le alo iai le nei aso ma le wha moe moe. Le ala leo la mātou whaftai le atu ai. Le alava seisi upu mātou te wha leo ai. O le viinga ma le whaftai. Whafo i atu i ante oi. Malanga mai le ala e le whaingofi e le atu ai. O mātou mate lima foi whaiva o pausisi le nei aso. Pe tua mani a le nei aso fō. Whaafitai le lau le lewa e au maia. Ina ia whatau nuu ai le wha moe moe. O le whaafitai lea e fō i ate o e tama. O a ngase. O atu ngā. O a whaapita uri lea li i. Whaafitai I lau leo leonga ma lau puipuinga I a Samoa. Ai meise I mātou umua. Mātou tatalo le atua. O le whaiva lava o le tangata o le sese. O le whaiva lava o le tangata o le whale tonu ma whātauwa. Taimi uma minute ma se kone o le soifua. Pe taile li. O uma o nei sau nia le whaola tanga mo I mātou. Ina ia toi au mai ai ma tapui ai le wātapu lea o le tangata ma laua fio. E toi whale lea ai mātou. Ma oe le atu ai. O le whātau waa o le tangata ma le sese o le tiute lea. Pe tai mātou te tuli vai la luifo o le santauro. O le kolusa o le whao le tanga na saili malo ai lo walo pelo Yesu Keriso. Mo moli mai le whaamanga longa ia I mātou umalapa. Whaamangalo Samoa, whaamangalo I mātou taito tasi. Whaamangalo le nei maota. Whaamangalo si o mātou tu malo. Ai ale vaenga whai ma le wha moe moe. Ina ia au maia, le fusi lea o le alofa pe ona mātou pepese ai. E ta ui ai mea uma I le whialofan. Ai meise o le ngānu rue whatasi. Mātou te talo lea li I. E lava ona e whetalai. Wa lava mea mātou te mō mia. O mātou saili atu. Tui atu. O na tō ina mai lea. Mātou whaleo atu. Pe atu sai ma lausi le whanga le antua. E nei lava aso ma le wha moe le antua. Ka pe nao na alo whaiva I ai le sunga I taitai. Ai maiso le nei vaenga wha apupai. Mātou tu atu o mātou whanaunga I ate o e tama. E te wha manu mai. Whangangana ina e laua fio I lātou. Wa lava le wha moe o le atu nuu mole numana. Wha manuia I lātou. A vea ma ave fua. O lupe wa wha ia mai le fui. O Itumalo ese o sio mātou atunu. Wha pe nao na tau a vea le fua o Samoa. E walo na wha moe. Pe atusa ma lau fina ngalo tama. Wha manuia I au au na tatofi. Le ngata le nei Itumalo wa poto mai. Ya e wha pe na fo I Samoa. Wha manuia le lātou tō wha. Tāpua ia I whaiva ma tiute. O le atunu o le alo whaiva iai. Whamanuia laua fio e laua auna. Sunga ni teita. Ina ia whangana ina e laua whampaya ina. Tō matau ina I pēi ma. Ai maise o siau mātou atunu o Samoa malana whainga malo. Whamanuia e lau whainga ruenga malawa o mātou mafuta. Whamanuia fōi I poloka lame o tutoi o le nei aso le li. O le mātou te tālo le nā.
Whātase I mantalo lilo, wa le mawhai na whale wina, I le loto ma le manato le tangata lawa ia. Se taimi o mātou whamawai. E whapenau na tapu au ina I mātou, no lawanga lei tama. E whamanuia lau a fio I nei aso ma le whamoe moe. O le mātou te talo lea, ono Yesu Keriso, lo mātou ali, ma lo mātou whaola. Amen. O le whaitawina o le tuspa ia. Tus whirwhiri o nei aso e tusa marwhasino ngā tusi, whaitau aso le whakasā. Manau whaitau tuspa ia lau lang. Maua mai le whianga inga fōu. Tuse a Paulo, tuse lua a Paulo I Korinito o lona mata aupu e whā. O te whaitawina le whai upu. E se fulu. Whangata mai le whai upo e sfun mare wha. Whafonga mai a, o a whionga pai aru tātou wari. O rotau awe le tino e le au noa le whasi o tio le ri o Yesu. Ina ia whaaria foi le soifu o Yesu I o mātou tino. A wau I mātou nei o lo ola ua tu nātu pea lava I le oti ono Yesu. Ina ia whaaria foi le soifu o Yesu I o mātou tino au ngavale. O le nei, ua ngalue le oti tonu ia te mātou, a o le ola I tonu ia te outou. Lo ia te mātou le alava nganga whātuatua, pei on tūsia, o whātuatua, o le merea na o tau tala atuai. O I mātou foi, ua mātou whātuatua, o le mele ua mātou tau tala atuai. Wa I loa I mātou, o ia na toe whātuina le ri o Yesu. E toe whātuina foi e ia I mātou ia Yesu. Mau mai I mātou whātasi mautou, I ona luma. O le matua o le whaitaunga, o le tau o le alofa, the cost of love. Whamanuia mai le tua, tātou whaitau whalongolongo I ana whionga paia, tu MAOIAUTELE ia lo na lava biinga, nei e whāwawau lava. Amen. O mā whauwhaunga whaleanganga mō le nei tai ao ma le aso. A vea o se launga I le swafa o le tolu tasi paia, le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le anganga paia. Amene. O te toe whaitau wina, le whaiupo e se fulu, ma le whaiupo e se fulu tasi. Pei ona iai le tusi whaitau o le nei aso. 2 Corinthians chapter 4, verses 10 through 14. Fia whaonga ina le se fulu tasi ma le se fulu lua. E whaima matua o ma whauwhaunga o le nei tae ao. O te toi whaitau ina. O le whaiupo e se fulu ma le se fulu tasi. O loo tau ave I le tino e le au noa, le fasi o tia o le alihi o Yesu. Ina ia faa lia foi le soifua o Yesu I o mātou tino. A wao I mātou nei o lo ola, ua tuu ina atu pia lava I le oti ona o Yesu. Ina ia faa lia foi le soifua o Yesu. I o mātou tino au ngā vale. O le auturu le nā o le nei aso, ua naunau lava e whaao ngā ina pēr le tusi whaitau aso.
Masani umai tātou I le whakasa manisi foi o lo whaongaina le tusi whaitau aso. Ia mauaini ma whauwhaunga au se langona mo le nei aso ma le whamoe moe. I lona manatu au tu pei ona sao noa le sunga I le whaiwhi au o le tau o le alofa. O le tau o le alofa. The cost of love. Fia manau I se mea. E momo I ailo loto. Ma e matu a whanau I ai. E te alofa I ai. Ma ua e manatu o le ai e whapele pele I ai I lona whaonga ina ma le ala. Po le ale tau. Saili ai na ia whatau. O nau. O le alofa ma le manao. Ina ia maua. Mo sona whaonga ina I sona tāua ma sona le lei. E wholinga whapena. Le ata ma le vai. O loo iai nai foi upu ie. Sfolu whalima. Mai le tuse rua Paulo I le kalesia I Korinito. Sa tātou whaita wina. Ai avea o se ata whatu sa. O le whao la tanga na tapena ina e le atua. Mō tātou. Ala I le soifua o Yesu Keriso. O le pele o oe mau mai tātou mai le finangalo o le atua. Na ia SAILI mai ai. Ina I se ia whaitaunu uina le mele. Na tu ai le no whaari I le lang. Ai a fio mai e mau whatasi matangata. I le whamoe moe. Se ia toi whafoi atu I tātou. I le mawhana whanau le mawhutanga mai ia. I lona alofa tele. O le taunga tā ia o lo tātou tau. O le taunga tā ia o le tau na whatau wina ai I tātou. O le whatau wina o I tātou ma le fesili po aina totongi I ai le tau o le isi mea te lele na e alule nei aso o tala e le uma. Ai o le fina ngalo alofa o le atua la vaia maana fuafuanga pa ia. Na tupu ai le mea le na. O ka se taunga tā. Whapewhea o na tātou wilo. Soi fua atoa o fomai. O le atua atoa e ala ia Yesu Keriso ua ofo ina mai. O tātou ua whesea I solo I le lalolangi I le angasala. Aua afua I se a ona tutupu ia mea. O le whamaoni o lona alofa. O le tau le na o le alofa. Na whatauina ai I tātou. O lona soifua atoa. Le ngā luenga sa whia ngai malo tātou wali. E ui, o puapua ngā mawhainga tā e tau I le sa tau. A o le ata manino le nā. O le ngā luenga na tapena ina e le atua. Mo lau soifua. Ma so mātou wola. Wa uma o na whataunu ina. Wa uma o na whatino ina.
E le toi ai se isi o singa tau langa whapena e toi tupu, e tasia. Ai na o le a fio i le langi. O lana sao noanga le a ilo na uso. Ina ua manu maloa ia i mea uma. Ma ua ia mauti noa ua tuina mai ia te ia le pule i mea uma. Na ia polo ai ilo na uso. Ua tuina mai ia te au le pule i mea uma lava i le langi ma le lalo langi. Ma so se mea. Lea, le pule lea. O. Ta la ile tala le le. Papa tiso i le suafa o le tama le alo ma le ngana pai. Ile ma le nei. Ua le popole ma tua tu vale. Ua o manu ma loi mea uma o te iai fo i a te o tau. I aso uma. E o lava i le whava vau. Le malosi le na ua fai ma malosi o le kerisiano fa tua tua. Le ua ngalue ai le apostol. Wa le ngata na ngalue ai a wa ia longo ma tau ia korinito. Olo mato wola ofo ina atu. Mato te fio pei o keriso. Olo mātou wala wina ma le whao ngā ina o le whamoe moe. Ia i loa pēa i o mātou tangata. Le keriso na maliu. E whaima whai longa o lona soi fua pēa. I le ngā luenga whaola ua mātou ngā lulue ai. O le taule nā o le alofa i a keriso malana wheao. Mota tou le au whātua tua. O le tangata ua matua mana o miao na ofoina atoa. Whai ma whai longa o lo tātou alofa i le, na mua i alofa mai. A o le ngā lue ngā alofa mo nisi o lo o lātou o mana o mia le wha o la tanga. Le winga le nā o le whea uma le wha moe moe, le nei aso. Le ola ofoina atu. E hola e tuu atoa iai, e le alu masalo salo, e le alu wha loto loto lua, e le wawai masei pe whatilo masai. Finau i le mea ngatai, le manosi ina mautinoa, o mauanisia nganga se tele mo ia lea, malona finangalo o lena mua ia lofo mai, wa o walai foi. Whaulu nā mole nei tae au male nei asu. Hale nei mawhutanga ua tātou whai. Tātou poto mai. Se o tātou mole mawina. Lo lātou soi fua whinau. Mole whamoe moe o le atunu o lo manei. Leo le winga lea, o lo soi fua finau, ma lo wola ofo ina. Saili mo whainga malo, wale tai inga o le atunu i le whanau tai inga. Wha soi mea le ina ia whaola ina talo whae. Pele o le tau lea o lau alofa. Ua e savalia le ala, Wa e la ina ma velasia i le ao. Wa e ma lulu ina ma sautia i le po. O lou fina ngalo e tau saili i a wala. Peo nao le a whalonglongo i tātou i le nei tae au ma le nei aso. E io e matali tonu e le i whaingo fie le a sa i linga. O le a fofola nei le whala. Ma whaai loa atu, ma whaali mai.
A o lo lātou whamoe lea sa whauao whaupō. Pe leo lea lofa lea. I le whanaunau te inga. Tatou. Samoa lea tunu uilo nā wahao. Malo whato whalai. Whaftai le whautautanga. Whaftai le saili malo. Via le atua i loutou soifua. Whaonga ina. Loutou whinaunga. Le selu atu. E le whapewho i nā o tau mātou te tatalo ai. Mātou te tatalo o mawhoi mo isi waenga. Le ngā le mātou ngā luenga le nā whawhaiwhea. E le whapito le tatalo mo sita. Whaso le te atu nei. Aso lulu. Whai ai nei le. O le hol foi le nei le. Whamoe moe whape nei o le asiupi. Ia talo whai. Te whanoa noa i le nā aso. Tau tala ma le whalo alo. Ona e whiaunga le taimi o lo lātou wha moe moe. Ia manisi o tua ni a wha le pulenga. Nā fuai ona no tale ia. Ia le whia mai le whiunga i le tia kono. Sa whia ngai ma le ngā luenga tele o le aso. E whapea le winga o tātou le o whai ngā luenga. Tātou te oe. E tapua e ma te talo ma. A o le tatalo. O le tatalo i le atua. E whesoasoani i lo whina ngalo ma lo loto. Na te whaali mai le mea sili o na le lei mataua. Whesoasoani i le vai o tātou mawhau e whalau tele mea i o lea tātou whalongolongo i ai. Maua so tātou malama anga ma so taliton. So tātou talitonunga o le mea au pitu sili lea o na le lei. Mo le anga i atu i le lumana. Na whai leo lau filifilinga. E ala i lo whalangolango i le atua i lo na whesoasoani mai. Tu sai foi pe fai lo fusi o momo o tele palota ile oria o le palota o le mele na ile va o le atua ma ai o le matuata talo fataua na ile atua e so ani mai ma fa ali mai le alofa e mon le alofa e mon anga le unga le na le aso le nei ma le tahe ao le nei. O le tau o le alofa mo oi, o loo ia te oi. O loo ia te aufo. Ai maantala, ma te talo. O le hau penga sili le nā mai le atua. I lo tātou whiso ta inga vāwāla la tamaia. Maantala, ma te talo. Eo ai a Yesu na whala taina. Ta vea foi o sa mātou tua, la loma se whau tua, la o fionga i le taitai, o le tātou vaenga whau pu whai, la uli o le mali e toa, le whale tua, le nofu ato, i le tātou vaenga whau pu whai, mātala, ma te talo. Ai po le ale sua mili, e pe ona ufai atu le mafutanga a Yesu, malona Sofia masina, fia tausanga o mafuta mu Feiloaiga. Ma vai le tele o fai longa ma mea le leina fai a whalongo i ai i le awa o mai. Te le el whale tonu. Te mai le whetalai ngā Yesu. Talo fai. E alulunga whatasi. E tala noa whatasi. E tahu mamafa whatasi. Ai na ua whesilingia le li i whai maila na saunoang. O le fufui whatasi o mali mai le tanoa. O ia le nāna te whaala taina au. O loo matua lata atu ia te o ele fili ele moe. Ele moe. E ngā lue pēa i lana ngā luenga tau whaavalea. Lana ngā luenga tau whaaleanga. Lana ngā luenga tau tū uai. E le whapito i se isi lau tala lea e whai atu e mota tō uma le whautuanga. A lo tātou mawhana, ma lo tātou toa while mū tātou te maua ai, whaalinga mai le atua, o le whamaoni, o le tūina atu o lo tangata. Whalatalata i le atua e ala i le tatalo.
le alofa mātou whalongolongo whawhitai mo le saili ngā manongi ua le whamoe moe o la tātou vaenga whaopu whai mātou whalongolongo i le tele o saunoanga mātou whalongolongo i le tele o le whea au mo molia le au whai ngā luenga e leo manongi a wao le nai mati ai la tātou vaenga whaopu whai o le nā whoi la mātou tua lalo i le nei tai ao ma le nei aso. Wa e savalia le ala e whaali le tau o lo alofa mo le atunu au fiai ma le Itumalo o poto i le nei aso. O la mātou te talo le na. Anga le lei le atua ma whamanuia. Ai awane i ngalo le atua i mea o ma tātou te whai. Le soifua o si tau langa i a whamaoni o na ofo i le atua. O te mana tua le tala leisi toea ina na whai. I to tonu o le tuspaia. Ua tele ai le tu fesili ma le mautonu po le ale sa, le ale tonu. Ha ua lava ea pa toa pede ai. Fe mai la lantou tala. Se mea mātou te o hatu mātou i le atua e. Malia ai le fina ngalo le atua. O povi ea ma moe ma taitasi tau sanga. O le tafe o alia e tafe suau i le tele o whamanuia. O le anu ai o le tamau a inga mātou te momoli atu. Lau sunga il toina. Walava le nā e whina ngalo malie mai ai le atua. A whai whoi o le nā. Mātou tui nā atu, ma ofo i nā atu a mātou whanau. Tui nā atu la ulu matua e whai matau lang. Ina ia whina ngalo malie mai ai le atua. O le nā, o le mea le nā. Tole, o whaali atu e le li i ate o e mea le lei e tele. A whai e le o le nā. Paua e manatu ua le lava le nā. Mea nei o le auto e whaau pōpo atu. Whai le AMIOTONU. Nau i le alofa, Feiloaiga ma lou atua ma le loto whamau lalo. O la mātou foi lea soa ni atu. Ma la mātou lea tua lalo atu i lo tātou whamoe o le nei aso. Ma nei a lautou pese o lo langi. Tali tonu e a wai whatasi i lautou pese o lo usuina SAILI le AMIOTONU. E la vea mai le lisia le toe ina lea. Fai le AMIOTONU. E leo le fai o le AMIOTONU o le angu ai e le talanoa e le tautala. SAILI le AMIOTONU o le atua. O lo matua sili o na manao mia i nei aso. Nau i le alofa. Whalongolongo a o le tele a lea o le pese i sauni ngā lotu uma i whiangai ma tātou. O le pese foi le nā Falealili mua. Nau i le alofa. Nau i le alofa. Whamahoni i le alofa. Whaataunga tā lou alofa mo le atunu. Whaataunga tā lou alofa. Mo Falealili mua ia pia whai e pāloka umai a kākou le uri e kumai. Te hi umai lima ka e pāloka i mākou vaenga wau. Mā lo a le whamaong. Feiloaiga ma lou atua ma le loto whamau lalo. Se le TAUVA. Le alofa whamangalo.
E leo le loto whamaulalo o le ata ofi ai le SAILI o le AMIOTONU, tātou te SAILI le AMIOTONU iala e te tau ai. Aolo tātou loto whamangalo, le vale le ma le tofi le mo ma isi tangata, pe iau na whai atu e tau a foi le tau ma whai ma le whinaunga, HRPP, SUP, wa isi vaenga wha upu whai. Talo sia i le alofa ma le anga le lei o le atua. A o le wha moe moe, ia tuma tila se tasi, e tai le atunui, le AMIOTONU, le alofa, ma le loto ma lalo. O le wha moe moe le nā. O le winga a toa foi le nā o le osi taulanga, nā whio mai ai ke riso. Le AMIOTONU ia tuma tila mai loa. Le atoa ma le wha maoni o le alofa. O le ali o le tamao a inga malava ua wha mativa ina. Mō hai. Mō tātou ina ia wha tamao a inga ina I lona alofa. Tātou te whina ua I e whai le AMIOTONU e ola I le alofa. Whewa I ma le atua I le loto ua wha mao lalo lava. Malava ia lea pe ua umi ele mea. Ai anga le leile atua ma wha manuia. Le wha moe moe o le nei anso la uli o le mali atoa e tapa fua I lau suafa. Le no wha toa o le fafonga o le nei anso lau fionga le te akontoina. Te lopo wha au au pea lau tofi. O lau sunga voi le au so soani. Ai ama ua lunga o le tātou vaenga wha whai le nei anso. Falealili ma Samoa ua poto. Anga le leile atua ma wha manuia I le nei aso. Sili o na mo mātou mo o ia. Tō manuia o le atua. Mō lau tō wha moe. Tali Falealili se aso. So I fua ma le ola whaunga ina mō lona vinga. Ia ona o Yesu. Amen. Ora tātou vima pese I le atua, I le pese le ala usu atua. O mai aso mai I a fina,
Whawhitai le atua I lo wāwai, ma lo mawhutaina o I mātou I le mea nei. Mātou amataina I lo mātou saili atu I lo viinga e maise o lo whano, o lo mātou whano no manu I lo walofa mawhuta mai. Mātou langona I na pea le mawhana o lo whatasi mai. Mātou whalongo foi I au whionga pa I a whawhitai le tamai. Ai mātou te talo e te whamangalo lo mātou vai. Malele a toa I le whaawinga ina o le sili e se o lo walofa tele mai. Kei tai I mātou le whamoe le nei aso au whanga solo a mātou polo kalame ma fuanga whai. Se ia o ina whataunu ina. Mātou te saili e tu lava I le vi inga o lo suafa. Tuma mai ia I mātou le file mu ma le manuia o la ua fio lo mātou tama. Lo walofa sili e se ke riso le whaola. A toa le mawhutanga mawhanawhana e whaiapea malawa fio nganga pa ia. O le nei tu aso ma aso uma e o I le whaavavau e whaavavau lava. Leo ta me tonu ai. Mais pak kele kusai mereka kusai ngado dia ini aloma kai aurei pesa mako fam talanga kusai male ngai kuaso manenga lena fika sa fengai malau sungar kai mane pe yolo wa o ke karia ku ila usili de sa e sa ngoma ai wa ko fa popo le lima ka usangor ki a konkoinga kanga ruenga le ku kange Lona wing. Foko a umaru ko fili lua afe, mari ko rusufu. Ia, o lala nga o kula I kaya o ngei. O anga posa a mai se fina ngalo le fionga I kaika. Lo fionga ki a konkoing. O ngo sai mai se e kula I poukas. Lala nga o mako sa vali mai. E le mai le fionga kaikai. Kako Feiloaiga ngai kaya. O le ua si de offer se ungar kau kai mao. O le foi wa e farmakur fa kamosoali inga ar kau kai maka I palapala. Le sa e kofu de kai loko. Kau sa ili se ngapia awar kau mafa falengang. Ya war soifua ngalue, mar soifua kau kuele ngakar pa ia wa fienge. Ai mai se foi o vaenga fa fai. Ai ave ia lo leo e fai ma ko fa ka mo moli. Ai mai se foi o le sui e fai ma sui o ma malu le ngai mo. E mo moli a kwai se nganga fa kai kele lama. Lau sunga le tone. Lau sunga kai kai o sauning. O le Aukuso kanga ruenga sa fakasi Falealili. Famalofa aftai. Fafkai e kusai marfe au kau mori o ngai yaso, mar ngai kai au. Le wolongo I kingo, wolongo le loko, wolongo le faku, wolongo I pau pe le upu le malo fie. Le pai mai, ma le pai ifo, ma le pai yaku, ma le pai yang. O le fe au fa malosi. Au warfi na ngalo le kua. Ke masano e le fou lau sunga le tone.
La upu ale ma sangin ka Feiloaiga ma lo faafetai ma lo kapenga ma lo launga nango lesi le pulela o le pulenga nge Falealili pau ale o pulela e kausoso ko inga ya soliola lau sunga le toni o kere fa vivi ya ar kapenga nge kaiao a fa ma lo kapenga ma lo le kusai ma le upu fola nge yaso i lo wakar ko ngunga le afio akur kai ka awa lava mako koer ka ko sa nginga lo e failo mo mako woso nge yaso ya pa ya lo fa ngal wenga lo awa e fio ngar ki a kongo e mese foi lo sunga li saki fa kai ku sai ma le fonga ingo afio pa ia le ku ai mese foi o ka ko kalo pa wa le pe nga sa ngor kai ka yor sa ning ka ku ka kalo ma le loko a ko ka di mai le ku ra songe a songe yo le anga pongi le vai nga fa fai ma ko ki ko mu vai ai lumo le ku fa ngo mangu lumo le ku pa wa le a upenga e ka di mai le ku i so fa fi ka o le fe ku le mai me lea e lau sunga kai kai o sauninga me se fo la wa ma le pa i o fa inga nga ko kofi o le ku ko kongo le ku ma lo fa paloka fa la lili mo ma lo nga lue fa ilonga ia o le olo nga luenga fa le nga ko kongo le ku ma lo ya in mo ko mo le mau de sila wa le ngai ku aso ma ngai ka ya inga ua pau mai le angiangi le fonga o le afionga le sunga le mari koa sa ko ai kaungu ma kalia kala le mfa pe mai a o woki i o walu le ele mo ka fai fa a o le ao farupeng o le amo mori aku ya ke o ko o fainga ruenga ko kofio au nga le kua la nga ku ma ke o nga ruenga le kua bele ese ya Samoa so sia kumu ma foisa le angona mako fainga kaulanga i lumo le kua ya la pa io le fainga luen le ku e le so marka ko mafkan ya o le auku ra so ngai o le kau le ALOFA le kua e le afa e le kuaka e le kasi vai kolu me akoa ka ngaka akoa pe on sau ngoi e lau sungar kai kai fa malo fa ftai ya kako masangi lava e soifua e kaukua ia ngan fa manguia la leo sa mo fa manguia la sungar kai kai mar pa io la fa ngalwen ma ko ke le masar san ya la sungar kai kai or sa nginga la sungar fa la kusen ka ngalwen ga sa faka si Falealili la sungar le tone o le mea alofa lea le sunga le kai sunga le lauli o le maria koa le fionga le sui kai fongo o lo kou kofi faorioli le fai a koe lupe ONESEMO le fionga le sui fonga kalai ma le pa i o le vangi fai wala o sunga le kai mo ngai kai au kasi dafe kala fa kasi ai ma le la e o le farkua e leo la e la sunga i kai ka la e o farku ya la sunga ki a kongo fa longo fa kai ku sai ka sanga moria o me ALOFA lea ale sunga kai kai ma le pai o vang fa fai e lima se lau kala ya ma lo la e ngau ke a ya lau sunga le fa fenga li saki fa kai ku sai ma fa ka wingo fonga ingo fiong pa ia le kua ma lo fa ftai ma lo ngalue me ALOFA le de fiong kai ma vang fa fai lau sunga fa fenga e lima se lau kala ya ma le la e nga soalo la e o fa kua ya sunga fa fenga inga ile ka de si e piu le sunga le penga le au
Me alofa lea le vangi wha whai a wale sumai. Lo se lau ka la. Ia, ma le la eia se o whalkua. Ia, lau sunga ko lua perese. Karesia i sapungawa. Me alofa lea le vangi wha whai. Whakasi ai ma le la eia ki ngānu ngā ruenga. Ia, i lau sunga bishop, whātau matau, ia, mai sapungawa, me alofa lea rangi whai, lua se lau ka la, ia male la e yor ki ngāru ngā ruenga. Lau sunga sa re sa kome, sapungawa lava, me alofa lea e lua se lau ka la, ia male la e, se uwharkua. Lewa nei, lewa Ia, lau sunga pasta centenary fua mata, ia fio anga o sapungawa, le mea alofa lea, lua se lau ka la ma le la e or ki ngānu ngā ruenga. Ia, o lo iai le sunga whaiwheau, malolo mang malo, le sunga ia harima ma mea, i sapungawa lava, mea alofa lea lua se lau ka la ma le la e. Ia, lau sunga i le, whawhengainga e vile loli, ka li sia i sakalo, ia, o le mea alofa lea, ma le la ei, ki ngāu ngā ruenga. Lai le tūnu lai o, whamun mol. Ia, i lau sunga whare tolu, a fio anga lava o sakalo, mea alofa lea, lua se lau ka la, ia ma le la ei or ki ngāu ngā ruenga. Lewa i nei. Ia, lau sunga Bishop Misiaro Fonti, ia, i le kakongu ai sakalo, me alofa lea, ia ma le la e ole. Lona tolu mai ngā uta. Kai ora upa ia. Ia, o le sunga i le, whaiwheau ngofo ainga, sunga ia whamoana fui maono, kakongu o sakalo, me alofa lea, whakasi ai ma le la e. Ngā ruenga. Pai nei. Ia lau sunga whaare tāua whaea, ka kongu o marai manu, no mea alofa lea, whakasi e mari la e yor ki ngānu ngā ruenga. Ia, tai, le mahau, lona whama yo. Ia, i lau sunga i whaiwhau leo sori a hafua, mai ka kongu o marai manu, ia, no mea alofa lea le vangi whau whai. Tai. Ia, whakase mare la e. Nai no mea tasi o. Ia, lau sunga kausi mkanga ruenga, kare se me kisi kaf, se loti i vara, no mea alofa lea, ia, whakase ai mare la e o ki ngā ruenga. Lewa i nei. Ia, lau sunga Bishop alofa tui vaiti, i kafa lava, ia o le mea alofa lea, whakasi ai mare la e, ia o ki ngā ruenga. Mai nei, hamul mori. Ia, lesi lea whai whiau maku o ko purenga, sunga ia mosa vai koe mkauku, ia, na alofa lea rangi whai e lo se lau ka la. Whaftai, mai nei. Mane la e ole, whalkua. Tai le maau. Ia, i lau sunga vai ngafa, ia, i le karesia e whakasai vai, ia, o le mea alofa lea rangi whai lau sunga, ia, whakasai mane la e ole ki ngāru ngā ruenga. Mai nei. Tai le anga lei. Ia, i lau sunga Bishop Fultusi a Pineru, kongua vai, mea alofa lea. Kase malai. Mai nei whamun mol. Whai whiau umale a tia u tātou Feiloaiga. Ia, i lau sunga Bishop ngilo whanua, ka kongu lava vai, pe foringa e lua wa loka rei vai. Mo i len samra. Ia, i lua se lau ka la, ia male la e yoli. Kai o lau pa ia. O le sunga i le
Whewhiau kausia inga le sunga se kuewa sua. Vai ia o le mealofa lea whakasiai ma le mikiafu. O le la eia wale whalakua. Nau sunga pasta Tony Tawhenga, ka kongu o sa le lua, ia o le mealofa lea whakasiai ma le la eia o le whalakua. Ai le maau, le sunga yo. Ia lau sunga pesep teila Paulo, ka kongu o sa le lua, mealofa lea whakasiai ma le la eia le. Nai soon tulama, soon. Whalakua. Ia o le si lea, e pikopo le, wa loka i sa le lua, sa wina misi, ia wa iaile, me alofa whakasei man la ei. Si mai le au, tai. Ia fuwei fuwei ka ngaka i reme. Ia, o le me alofa le fionga ia kwa kangaloa toa evente, ia awa foia le fio foia le, ko sa vili po le kio na mano, ia po le South Kalai foia wale, ka kongunge po kas ia o le mea alofa lea le vaenga whawhai. Fionga ia kwa kangaloa. Ia lai si mai au. Ia, le fionga le ni professor. Ia me le siama lama. Ia, wa foi le fionga le sawa waruma. Ia o le mea alofa lea le vaenga whawhai. Ape ya tuatanga fa mulmul. Ia, o fionga ki a kongo le karisia ka kuriko. Whanongo, ia, o le ua whai mea alofa mai le fionga i le. Sui whaoreori mai palauri mo mua ia muripola ngalosa. Ia, a wala fionga ki a kongo i lua se lau ka la. Halo, tai. Ia, lau sunga le kausim ka ngā luenga, se loti i vara. Ia, o le mea alofa lea ua MAOIAUTELE le sui whaoreori. Mai le kumaronga ngai maunga ngumela mo mua ko whai a wao au, sanu malolo fupo, o se lupe whaalele a kapa au sa leu. Kou se lau ka la. Kausim ka ngā luenga ia se loti i vara. Lea, nei nei. Ia, o rea maua o roo iai le fionga ia me le sia whaungu, wha maruru aku le fionga le sao o ruma, ia, me arofa lea le vaenga whai. Ia, lau sunga i le, kai ar saunginga le tone, ia, o le mea alofa lea se ua karima kua o masinga lupe, o kesi masinga lupe, o le au so soangi no ka ngā ruenga anga, no whea ngai ngai mara kausinga o le au roku i sa whako. Mea alofa mo lau sunga i le, whera Aukuso no ka ngā ruenga, e lua se lau ka la. Tai le whanoano. Ia, lau sunga kai o saunginga, le ua whai mea alofa mai le sunga na wao ia ape moe mangak. Ia, o le sui whaoreoli o le kumanoa anga ngumelo lua, mo lau sunga kai e kolu se lau ka la. Ia, lau sunga kai o saunginga, ia, o le mea alofa lea le sui whaoreoli mai lok whanga ma wau ma lea ua whai mea alofa mai le fionga ia fui puao pefo ONESEMO e koru se lau ka la. Ia lau fionga le ki a kongo ka koriko pou kasi mea alofa lea ua MAOIAUTELE le ko whai a kanguwasa anga seaka varilio. O le sui whaoreole o le kumalo paloko a anga ngumele kolu e lua se lau ka la. Ia, le whau whai mea alofa mai le. Whionga le sui whaoreole a fui puao ONESEMO.
ia mo lausunga vai ngafa whawhengainga kaure langa le kalesia e whakasai wavavai kolu se lau kāla. Oi, kolu se lau. Ia, lausunga pasta whawai muti o le AOT le ua whai mea alofa mai le sui whaoreole o le kumalo samkau whalakai ka lenga ia kere ai au sange kolu se lau kāla. Ia, le ua whai mea alofa mai le sui whaoreole o ngangai maunga ngumela maumua le ko whai a wao au salu maloro po ia mo le sunga ia a mosa vai koe e whakasai ma kau e ro kaua mai isi ngumela rua se lau ia e rua se lau kāla. E whai ui mo o le sunga kausim kanga ruenga usori laki ne ua whai malofa mai le sui whaoreole o sanganga muamua ia samaina kirisome mo lau sunga kausim kanga ruenga e rua se lau kāla. Ia lau sunga falala sanganga pua o le mea alofa lava lea mai le sunga ia samainga o le sui whaoreole o sanganga muamua e rua se lau kāla. Ia, i lau sunga kai o saunginga lea ua whai mea alofa mai le sui whaoreole o sa whaka muamua le fionga ia ngapu seve fui maon tei mo lau sunga kai o saunginga e lima se lau kāla. Ia, lau sunga risaki soalo me alofa lea le fionga ia ngapu seve fui maono e kolu se lau kāla. Lau fionga ki a kongo de kari si kakuriku me alofa lava lea mai le fionga ia ngapu seve fui maono te kolu se lau kāla. Lau sunga whare taua me alofa lea mai le fionga ia ngapu seve fui maono teo mo lau sunga e whawhengai ngai kolu se lau kāla. Ia pa ia lau whainga ruenga ko kofi o kala lerei lo mo whai o kako mafuka ma kako aleanga whakasi ngei kuasu o le mea alofa leo maau iai la fionga le sui whaoreoli mai sa whaka mua la fionga ia ngapu seve fui mo mtei mo le pa i o lau whainga ruenga e kasi la fe kala. Alofa tai lau sunga kai o sauninga me alofa lea maau iai le sui whaoreoli mai whareaka ngumela lua ko whaia mo au whalele kasi se lau kāla. kai le angalelei kai manatu le tua mala lon finangalo lau fionga le tiakono no me alofa lea mai lava i le fionga ia mo au whalele Mary tai eu kasi se lau kāla. Tai ia lau sunga le Europena mai le kakongu o piu o le mea alofa lea e kauala mai le sui whaoreoli mai a anga amangu me la rua le fionga ia ko maka le oka onora ma le whangau e kolu se lau kāla. tai whamole se tia kono piu whaso tai mai tantu lau lau tia kono le whaonga ai lo tia kono pau. Ia lau sunga kai o saunginga le tone me alofa lea o maau iai le fionga ia ko makanora kolu se lau kāla mo lau sunga kai.
Ia, lau whionga tia kono, o ne mea alofa leo MAOIAUTELE le whionga ia ko makangola, e lua se lau kāla. Ia, e lau sunga ni saki soalo, mea alofa lea ka wala mai le whionga ia ko makanora, e lua se lau kāla. Lewa, fai mea alofa mai le sui whaoleole o vai maunga mo mera mua. Ia paunga, ke o makavui paunga, mo kou sunga i e kopo. O lo whapeon kako i kongore, ngai manu malu e ko kasi rua koru whaarima. Ia, e kai se lau ka alar pisu. O ia teila se si mai lo au fa mole ian faile o lau fa soa pe tu uma ia oe matua. Ia, lau sunga whare ka wāre, kare sia e whakasai mara e malu, na mea alofa leo o MAOIAUTELE, sunga na wau so sangi, ia ape reo moenga so fala, lua se lau ka la. Tai. Nai o li. Ia, lau sunga a mosa vai koe ia ua fai mea alofa mai ai kia wa sue ngi ule vaea sa maina o le sui whaoleole o sa nganga mua e lua se lau ka la. Tai mai nei. O le sui whaoleole o Faleaka ngumelo kolu nonga ia pango stawas mo le kia kongo ka koriko e lua se lau ka la. Lau sunga le kausim kanga ruenga le kare sia me kisi se loti na alofa lea e ka wala mai i le sui whaoleole o le kumaloa anga ngumelo momua kalainga ia fesolai kuinga mala kusiu o le komiki ku mau le kare sia e lua se lau ka la. Alofa tai lea. Ia, o le sunga ia mosa vai koe. Fa whengainga kaulango le whakasaim ka uku. Leo o MAOIAUTELE, sunga le. Sui whaoleole mai vai singango ngumelo lua. Le sunga ia sua, e kolu se lau ka la. Tai. Paftai. O le fionga kai kai sunga le lauri e maria koa le fionga ki a kongo e kolu se lau ka la. O le fionga lava kai kai le sunga le lauri e maria koa lau sunga li saki soalo o le kama whangau o le ngai formau kolu se lau ka la. Alofa tai le anga le leima. Alofa. O le kasida o le mea alofa lea mai la fionga ia pulaka i vau tu la fono pulaka i vau James pulaka i vau Rossi i Salemo Fatulia ma Salemo ia mo le pai o le ainga sa pulaka i vau mai le ainga sa pulaka i vau i whangai e mo lau sunga le kai o sauninga le tone kasida whekala. Alo, tai lu tuang nei, na volungo le whanwala. Ia, lau sunga kai o sauninga. Ia, o le whainga lea e, le rofo le kua e. E le mwhainga whamakarainga se upu. Me foi la lea, me le manga iere kupe. A wai lea ia masese laku kokoma se kupe se whaifeau. Mo i le saunoa. Lau sunga kai o sauninga. Me alofa lea ka wala mai la fionga le sui fonfu kalai. Ia, o le sunga la o so songi mai pulenga ainga le kai a au pa au. Alo i ka fua muri pola e kolu se lau ka la. Hai.
Ia, lau sunga research so alo. Leo fai me alofa mai le. Foi sala lilo. Tu. Sui whaoleole o ngakai whamonga ngumela lua. Ia wale lupi whaalele ale ngu. E lua se lau kāla. Lo lava. Ai au malos. Ia. O le me alofa lea e sunga kai kai o saunginga. MAOIAUTELE ko fai a au mua. Ma ngere se kati fia ui. O le sui whaoleole o whasaleanga ngumela lua mo lau sunga kai kai o saunginga. E lua se lau kāla. Tai mangene. Ia, lau sunga pese matao, e karesia Yesu Keriso lau pai o aso e uma i sapungawa. Mai lava i le kofai a au mua mangere se kati fia ui. O kama whangau o sapungawa o suri e lava saku muri e kasi se lau kāla. Alofa, tai, si mai le au fantasi. O le alofa lea mo lau sunga pasta sa resa kome. Fai fe awa i o ti, mai sapungawa. Mai le ko fai au mua mangere se kati fia ui. O kama whangau o sapungawa e kasi se lau kāla. Le wai nei. Tai lau talenga au mua le nei na au mua e wai. Sau i o kama whangau. Poko ai loa le kama whangau ngā wō mai ngai mu. Ia, lau sunga kai kai o sangi. O le maa ngai a kere o lau ka penganga ma lau lau. Ia, o le mea alofa lea e waku le kangar ki a konkoinga. Mo lau sunga kai kai o sangi ngor fai lau kuso le kangar lenga sa whaka si umu whanariri mas pak. Ia. Alo, tai. Kolu se lau kāla Samoa. Ia lau sunga ni saki, soalo. Ia, nanga whai rei isa le lua nanga wau leo mo sau i mori mai oe. Se mea lo whakau wā lea. Ia, upu hoi lepe a mai a lau ngā kongi iau ngā umai leo lewa senga. Ia, mai se pak kere kako i kumaro. Foa ia le kua. Ka MAOIAUTELE o le kua i o kou au mo kako lima. E whape ngā lawa wha kamirisanga. Lewa foa i aku ma le whai ngā kaulanga ma le o si ngā kaulanga o soi fua kau kua. Ma le wha moe moe. Whakarikimu kai au. Ko mai mungu wha maungyanga le kua. Ia awale au foa i ngei o suma ngei kuaso. Ia. Whape leo sa mako kala. Pai ai o le kako i kumalo o ke momori aku vai maru i puenga. Ko ksiri fia foi o whaare rei foi fai. O le mene. O na lafu aku. Lafu aku pa i o le kako i kumalo o waso kou awa whakani. A sen waf. A wasi foi a wāre kapo inga o le kako i kumalo. Ia wāre kako lau roof sira whai ngei kai au. Ia mananganga whaaloana. O lea la ua ukufia. Le kaulua ngai kaulunga i maoka ngai kai au. E pei o le kala i maoka o kui Samoa. Lea foi waka oko i vaonga le maka ngō fia ngai kai au. E ala i le upu fola le atua. Yo le upu lava e tō mtawina ai le nei Itumalo. E sufi ai foi finga ngalo maloto. Awai ku waso whapengei. Ele longa mawalunga ni ngai kai au ele o mia fangi o le ale. Le mawalunga ni ngai kai au e ala ile me alofa. Ye ala foi se me alofa mo fai ku inga pa ia la fai ngaruanga to tofia le atua le tai au. Ya ile anga le leo le atua. La wa fionga la au le male to. Ai mai se mawalunga so tatou pa ia le vaenga fai le tai au. Se o le wa susu pa ia la fai ngaruanga to tofia le atua. E ala il whaaloalo mawalunga lea o maau iei nei tai au. Le mana iei o le tala le perfetta o pitaia. Mai tala le perfetta o pitaia o ame mere lei uma wau tō whaia. Me to e fo ia tu lava ia te o tō. Ano ngei kai au. Ia ele langonga ia a maku malu i puenga. Pa iyo se o kako vaenga wha upu whai le ngei kai au.
Ua le sanga kongo e pakipakia ni ngai kai ao. O ngo kulanga masangi pe ngai ai le si. Feiloaiga I la kungu ngai kai ao. Au leo ka ku ava mangalo. Ile atua nei tai ao ia le upo le atua. Mangaku lea wa ngao se akaiki. Ia o lea wa maau iai pa io le ngai ku malo. Le fiola la ngafa ma la ngofo ma kawanga sese ya Falealili. E fai ma moso I lau sunga tai la ul mali koa. Ai maise le mawalungo se kako vaenga fa fai. Yo leo ke aku melanganga fa loalo. Ya, fa malulu aku ngai. Le kalali le ofu ki magaku le fainga le lau ka poi mai. Ai o ke le kai al fili pai koai pe o le ava ngai ku malama. Ka pui foi el kapo aloli pe o le fekalainga I ku ya. E mua ngau fa ku lou. Maka o kia wha kurau ngā ia, kurau ngā lava. Wha kurau kalanga lea, kalanga lea, langa lea fio mai ka masao le lang. Oi la kou o lo wha ngongo mangu, wha funga paulia, wha kuriwa ngaui le kua. Se ia ngongi mangu mo Falealili, malanga paloka. Ai maise o Samoa o poko. Wha kurau foi le kai mai, o kia mawalulunga, kupu makamali, o whalekua makausi, sawao makamaikai, kupulanga kalavou o kama makengi o lava yalo makako whangau. Leo o whekau isanga ula. Leo o kau mai whangua le saa, wholau o le sunga I le lauli le malia koa, kai ngange sui whaorioli e limas furumalakas, o le vaenga whau whai al whakuakua I le kua Samoa o kasi. O whapelea. Lele ua whai ki alongo le lupe le kui mangua sa alo. Kala ia fulu lima koko. Ua whakisi singa ua le whakoko. Whakalainga ia kua le maso. Ua pa ia whale. Ua pa ia lunga. Pa ia lalo. Ua pa ia foi fafo. Kala le kusi whai mai se bere lei o uso e ngofa kasi. Mapua nge e ngafange. E lafo le kaula I malolo. Se uri wange le anga whenkala o whaloalo. Ava whai mai e kalanga kāronga ngafa. Ava whai mai ngā pue mai whanga kiale ma whanga kimau. Ava whai mai ngā kaka e mausau kele. Fuki o ngā kū o ngā ele. Ava whai mai ngā kupui kumu maunga ngā sua kia e le whangonga. Ngā lika e ao ai kui mangua ma ko o le whare ura. Ka le ava e kasi au ke mga au e. Au mai e ava ka oso leo wausu whaloalo mai ai ALOFA ngenge. Usu a lele mai ai. Whamalolo mai ai. Lau a whionga le kangaloa. Whale kangaloa Malaysia. Aia lufi kaulau ngiu. Papel pa ia o Falealili. Avanga lela u kaumwhai so iei se vai o ala kaua. Vai mai le kala. Ngau ngase le koi fiki. Nga malanga mai la ia le SAILI se kaula sea. Se folo ngase peka yange. Nga Feiloaiga ma le kausala mai Falealili a sunga falua, singa falua. Vai mai nga ngofo whangaule la kama. Fai ngoa kama soa le kikele o penga le koi fiki. O ngofo koi whangau le skama. Fai mai le kala kama o soa samia vava. Ngofo koi whangau le kama. Fai mai le kenge o le kamaikai. Fai ngoinga ia singa muri vai o vai lele. O nga koi foi leo le koi fiki. Fai mai nga maliu leo soa samia vava. Fai mai nga kangu le valusanga. Makupu e eile la au. Fai mai e maangai ai le makamaka, ao si onga ponga. E lau le lei onga lau. Ai kau ponga, ma pei o se kuri lima o se kangaka. Mai nga sua kia e singa muli o vailele. Ia, ma le kamao, soa le kikele. Ma malanga mai malaua. Fai mai nga kau ngui papa i ngala.
sa kia iole mau ingiva Falealili o e al ko ala fanga o le ava i Samoa avanga o le ala o kam fai e failo la ngai fai ka la lu singa la pule le la pule ko la pule fa lo sila mai moa la sunga le la ule mai ko ka kai mala malama i pai o vai ma fa fai el fa ko ko i le kua Samoa o kasi lele o poko Samoa la vale o afi o mai makala au mai pai o ainga makama o kama mainga songa ku mua mo pule i kwau mala kaua le lava o poko malu ia makiki ko ngoa ingi fale fa ole ole ko fai failo se fulu lu pesinga se fulu la kas se la uava ku ngase o mango fa la le lei wa ia ima ungo le yasa mamako nga auso mai vasa la o fionga kai fongo ma le malu le vai nga fa fai a le malo o fa ma soloi fa kai la pule le ma le fa ia le pule kulai sa manga ol fa ko le ko sa mo kas amuia se e ONESEMO la base me problema me la nang falan wal fa so ma ko fa pele fai ma vos wal fa boy ka ko ma fa ngania me la nang falan awole pole le la vai fa mo solo lo fa lo ya fa malulu foi nga ka lava nga ul fa so ai kama fa sa langi kai o saunga avala le pu la su avala le pu su ngar kia kong avala le pu su ngai fa fengang half time. Ok, lo le que le agua Malia oele ko fuale sungal fai fe au mane kungas fa molmor avala le mo fai na le fa ko ko le ko sa mo kas bakau ame au male fa ngal banga ko kofi le ko ai MANUIA fai ba makiu leva fa mo solo i lo fa lo fa kai mai ka mo fa ai ko yo re van ka ngo ia wako Totoru le tule kawa pa jau ia lua kati lua po fa aso ula ava le pu la o fionga ko ka lo ya Totolua magua ya lo wale ava le pu le vai ole ku malo ya fa tai ava le pu la sunga le male ko la uri le male ko sunga ka kai fango ia e fainka sui farioli por sui makingoa Falealili ngubarkas ava le pu la sunga TOELUPE ya ava lo ko e malilie la ofia male ka ko kumalo la mangoa I mako sa vali mako kwa fa kai fa lo fa tai o le ua masofa le la au ngai fonga
Le foi wa sua le kuri ngai puana langa. A wale pule whaloalo o le pule ava. Peo ngā whakalai ai sui whao leoli o le ala kau e sifu. Le whakalainga ia ka ikiki e lala I whare moa o kua makia e kuau. O walo kou whaaloalo mawalunga ni ngai kuaso. Lea waluai aluai le whaasoa leo ko pule o le a whaile ma vaoso. E kāna masinga iei po whea sa ukuwai iei le fionga le kai. Sui kai fongo ai meso le sui fongo kalai ma le pa I o le whakokua le kua sa mau kasi. Lea sa ukuwai po kasi. O kua o wharfasa. Pa iai o le kumalo kasi le mangu lau ki. E mo mo iei lo kou kofi. Aki ngai. Kasi lea ala kupe o siasa koe maua. Ao le lau ele ngai Falealili. Ka MAOIAUTELE e mea kau le ava Samoa mao. Ava Samoa mao. O kou sila kau o pepa ava. Suli makala. Ya a fai a mailo ko fa ko kwanga ko pule a wale la la ko fa ya ko lupe ko sui fa o e mangingo ai ko e saulesi lima kausanga wa ava Samoa mao ya ko Falealili. Kurongai ar pai ar kaya maraso. Wa pai a pau kase o kua farfasa. O ale wa suma ya le sungar kai or sanginga. Su ai pai o la fainga renga ko kofi o le kua. Lo fa fale le malu. Ko kongo le kuma lo fa paloka o Falealili momoa. Kulongar pai a maurunga awale fior ka mai kai le fionga ya le lua mar ko fa kamkangi. Ala la kai pai a maurunga awale ka lau giu ma lufi. Kulonga ya pai awale fio ALOFA ngenge. Ayana makua usori ka lau giu ma lufi. Awale fio makua ila wo fionga fa ngenge. A fio kua kangaloa o le ko'o sa video le kamare malo. A fio me le sa o le sa o walunga. A la kai le ma walunga a wā kauna ungiu ma lufi. Kuna unga ia le pai a wā le su le ka pau whasinga. A la kai le ko'o walu a kauna ungiu ma le mamalu ia lufi. Kula wai ar pai awale fio kupola makaukia. Aya le sua usori. Ala la kai ma malu ya kaula ngiu. Ma malu ya lufi. Kula wai ar pai awale fio kuya ma usori. Ala la kai sa ale manga. Ma malu ya Falealili. Kula wai le sua alo kwa kangaloa. Ala kai le reo ainga. Mane mamalu ya Falealili. Kulonga ia le fio ALOFA ngenge mausori. Le alana mai la ko fale ingoa makua. A fio la inga sakango. Sa le ali ma le laukinga lau lelei. Kulonga ia le paia walo koko fa. Le loko I fale ma le mangu Samoa. O kai koonga ma kui loma o le mangu ar ko sive whangoka I kai elua. Pa ia lava lea wale a fifio la ngafa. Mana la ngofu a kula fale. Ala la kai le mamalu a wale ka wanga ese ya Falealili. O pa ia ma mamalo le kumalo fa paloka Falealili mua. Lea o king kongo ngai po kasi o kua o farfasa. Lea fio aku le fionga le kai. Le sunga le lauli o le maria koa. Le wakea pura kai vau fosi smith. Fio aku le fionga le sui kai fongo o vaenga fau fai. Lau kou kofi whaarioli. Ko fai ako e rupe o ngisemo.
lea fio aku le fionga sui fong fukalai. O le kama le moa nga vingi mua, a wara fea ngainga, pule ongom, farfai ku mua. Fukalai nga ya au pau, alo i ka fua muripolo. Lea fio aku sui fao leoli. O kupu, ma e, o whare o polu ko fio le aku, le wako i Samoa. Paia lava lea wale fio a inga mo lako kama. O kama ma inga. Le usonga ya kumua ma pule a inga le kai ma le vao fonki. Paia ia ma mamalu o leo whawhia ngai, le la ma le masinga. Leo wa whakawaka ngai kuaso. Leo wa kuma ke ai, po kasi ngai ma whanga malama. O kua o farfasa. Ala so, sa kama make lava whasua au palo pe kua mangia. Leo makai kuria ri. Leo kuria siri le soana mangole au fonga le samingonga. Au wale a kua malanga kausinga. Leo sumai le sunga le kai o saunging. O le paia lau whainga luenga le lako whakua inga kausira. Pea nga sau ngor kai. Ka kalo le po marao. Au mara po. Whango mangu a wase manguia o ainga. Ngu ka le sia mara malo. Loko whalo alo. Whawhikai kele lava a walo ku wawisi. Loko wawa whakani. O loko wari kai ao. O loko usu mamalu. O loko usu whalo alo. Lela whai mo mako a vausu. Mori aku le nganga whawhikai. Whapele sa mako kala. Ia, wakako o mai ile ku kaimi e. Piko sili aku nga kaua. Peo nga sau ngole sungar kai. Wa mako kukula au mai. Se o mako mai mako ki ngongoyak. Ma mako a Samoa. A wala pule, ma lau fonga kapua. Pora ase fe awar kala lelei. E o mai marau vaenga whai a wara pai inga longa sfulu valu al Parmenga Samoa. Me la lea ke warau aku maranganga whaloano. Lau a fionga kai. Lau sunga ere. Lau une o mare koa. Le wake pura kai vau fos. Ya ngā fio maia. Su maia se e sau ngoa. Ya wala ngā wakau or kako a inga whai. Kalon mangao. Lau ko whare ngoa ma koe wha maruru ak. Whainga ngā ka whare yaso nge o resi kaimu mō mōra ka whare munu so whongua. Wa aku kaukala aku mara o le se rengi leo loko awa whakari. E ka sina whakara. Ya, ma kaukala le lo whionga kai kai ya e ka sumai. Ya, o whionga rei ngoa makua kalon mangao. O le awa lea e whionga i re. Ko o saviri, kua kangaloa. E lima se lau a warpa i o kako i kumalo. Lama. Mo tātou ave le whaamanu ma le whaaftai le tua o le au le mana malona malosi o malava. E whaatili ai lau mea so se tangata ola o lo soifua i le o langa le nei. O wā le taulanga ola le nā o lea na ofo e le tua mo tangata uma ma le whaua wina o le wha o le tanga. Le au mai an sauno i ai le taitai o le sauninga. Le tau le nā o le alofa o lea ua tātou Feiloaiga i le nei tai au MANUIA. O le au leto e asaina le o ngā sami wa umanasa. O le au leto e toli niu fiti foi i peto e asa le vaina pisi. E tauia ino wasa asa i taita fola. I fiso ta iai vai mai vaunga ma vai mai masa. O ngā luenga mamana le atua sisiri ese. O lea ua tātou muli mawina i le nei mawhitanga tā ua.
Pa ia le tātou Itumalo Falealili, e le toe whaasili so leo. O pa ia o pautasi ma whangamalama, se ia pa ia salani ma lo fisula. Falealili o le ainga. O te leto e si se metala langa. Pe tau fofola se fala. Ai se a, whaftai le tua. Wa iaile nei lau lau ta aua wa tatou wheloa. Whaftai le avanoa wa utouto e talia ai le ainga. Whātua tua i le tua sa mau tasi. Tātou te wheloa i le so. Tuatanga loa ma Malaysia ma le tātou no. Tau lau niu, lufi. E leo se urua i taimina nei na tātou wheloa i ai. Tātou wheloa i mua. Au tau whātū le whangā le whainga malo whitwhilia. Ale ainga o le whātua tua i le tua sa mo o tasi. O i nei foi. O i nei foi na whawhola i le whala. Ma whai le tātou whiangainga. Pa ua le tanoa ma lautou tau whā, ma lautou whā manuianga. Ma o te o ma TOELUPE le tau tua le malo. Peitai. O leo toe nā ma se la ina ua whātia le malanga. O le ala le mea taunto e whai. Taunto e fo i mai nei. Tauna mātou toe o mai le mata o le vai. Nā mai ai lau tau tō whawhatupu ma lau tau whawhata mali. E iai lau tau pou i to tonu o le ainga o le whatua tua i le tua Samoa tasi. Mātou te o e tau tua Samoa. Falealili o le ainga. Ma e le ai se suli o Samoa uma e le fia ainga iai. Ai sea. O le ngafa e tasi a Samoa. O le tuli inga leo ainga ma latou tama mo latou ainga. E usonga tu mo mapule i tu au ma latou ainga i le tai ma le vaa o fonti. O le ainga o le whatua tua i le tua Samoa o tasi. E matua lo loto, tino ma ano i le tato i tu malo. E le tau whai atu. Tino le toto, tino le ano, tau iwi e ai tau le pa. Manatu e whapena la ngona o le tai au ma le aso le nei. E mo mona mātou asuatu vai malu i puenga. Tāpua inga maua le tātou i tu malo. Falealili sae, po falealili mo mua. Ona o le mea o tu lai i le tātou whainga malo. Mātou atu vai malu i puenga. Ona ua mātou mau e se i le ala. E le mā i lo tūla i atu. O au o le taitei fono sa tātou fofola fo i le whala. Teimi walu i fufuanga whātātitia mo le nei lima tausanga i le uma. Pei tai wā whātia le malanga. O aunga nao tai au ma le aso le nei. Ia vatu se upu ma se tala whamala malama. Ai se a, tangole nei ai where lei tala le tai ma le usonga. Upu tau wha se ma upu tau wha leanga. Ma upu e le petia ai lau tau whina ngalo ma lau tau tapo inga, le tau te pō le whala. Ma ula lei ula a wā lau tau tapo inga le tātou i tu malo. Ina nei alu suanga le vatele, wautou le mautonu. Mautou fesili ane. O fea uta, o fea foitai. Aole tai aole nei.
Pe manuia, pe whale tonu. Pe le lei, pe leanga. O inei I fufo ai ala mea mo le LUMANA'I o le vaenga whai. Lea lea, pa iai o loutou vasenga whawhengainga, ma malu tapa au mainga, whale upolu o tofinga o le tātou Itumalo, o le ala lea o le mātou o mai. Hei tātou toi vai ili, tātou matai tū, ma tātou toi whātū le whangā, le la afa, ma le la whala, fō la mea ai, le whaafitauli, tū lai si o tātou o tenu. Asol nei, asol ana pongi le ainga o le whātua tua I le tua sama o tasi. Le matau sanga o mātou puno nou I le tua. Mai se tali o le savalinga. Ana pongi le asonga fua, fono te talo le asolulu, ana pongi le asfalili. Aisea, o le whainga malo fau. Ele I mauaa o na a I le loloto le ele te tau ona iai. Anga o le lava e while lei le mātui ma le manao. Ma le maa wha lawe a o nā, la lautou sisila. Wo ese isi o mātou. Toi to luas fulu mātou le wo o mai. Ma le tau sui a TOELUPE. O le a mau le o le ba. Na te lei whamamulu, lau tau tō whā. Na te lei manatu I tō whinga. Na te lei manatu I lona tamau ainga po lona le lei. Na tausi I lau tau whengainga. O la le whengainga. O le tō o lea o le whātua tua I le tua sa mo o tasi. O le tatou Itumalo. Tai au le nei. O le tae o le tātou toi matai tū. Falealili, e le fau le tātou tautua le mano. Aisea, wa umana asa le au fitifili. Umana asa sami lo loto lea mo na ala ia. Umana asa le vau fitifili o le vau sao sa mo o tātou matua. O ai o tātou matua. Nā tau na whai pou e ngā ise I whātū le mālotu tō tasi o Samoa. Ina I o tātou maua le saolo tonga e whaavavau. I le ngalo a fia isi o na vau le tau tua au tau tua amma tua. Piri tā ngā ngai le whono whaavaya Samoa ta siva o na sfulu. Hei tau whātū le mālo o ai. Tuatanga loa le utele sa tele teo. Si maili. Fono ti whangalu. Fui mono whawhete. Le alili o le tātou sao le nā I le whawai o le malo Samoa. O la le lato mauna momoli. Ia ola sa o loto Samoa. Ma ia manuia. La sauto mai tau te min nei. Finaunga le alu nei o pufai o malo. Si ia le va o tangata ia. Finau lava le tangata ia I lona poto ma lona malosi, ma lona tamau ainga. Aia, ua whātuatua nai mea ua umana ta pena o tātou mātua. O le ale mea sili. Samoa malantala le lei. Samoa malana tū malana anga e malua. Mori le nganga whaftai tele I lautou tapo inga. Whaftai te talo. Whaftai ta puai. Whaftai lo tau tautua Itumalo. Na le masino ai le tau nuu.
o taunu unga ua fua mai i le nei tolu whātausanga o le tātou whainga malo. E ui ele i uma, ai mātou te loto te tele, ele uma le whaiaso le ri. O a me ua tātou mawhai na tātou whaia, i to tonu i le taimi pupu o le 5 tausanga whaatulanga ina o le whainga malo, whaftai le tua. Ka le upu tau tino, Falealili, e ma eu le alofa o le atua i le tātou taulanga na osi. E ma eu. E le mawhai ai e le fili o na yeso sofa le memoni. E le mawhai ai e le fili na punitia le tau alanga i le AMIOTONU. Aisa, le usau no le tala lea. Sole. Iau tau nau i le alofa. Sa vavali i le atua ma le loto maulalo. Ma iau tau o sa ili i le AMIOTONU. O le mena lena ma lepe ai nel vang whau whai. Me o te tupu le tunu o le ropo whela tu wa iai. O na mailola i o le me sao. Whai ma me se. Ai e vatul me se tau whai whasao. Le alili, na e tau te sila fia le mele alu te minei. Tala leo le matua mau i mai ai le waa. O la le waa, whaatua tua i le tua Samoa. E le iso ona fi lia le ingoa lea, aisea, na matou loa le lei le whaingo fie tsawalinga. I whaingo fie. La fea ngai malu i tau ma whainga tau le savalinga. E ono manunu waile to au ia Samoa. Ana mato wha peifo e tasi ia Samoa. E ala leana wha upu ai, wha atua tua i le atua Samoa. Ua tasi. Ma o le tau sinionga na mo Samoa mo le LUMANA'I. O tūlanga lava ia i le mātou vāva ai. Tātou Itumalo, mātou asuatu vai malu i puenga wale le tātou whainga malo. Pe rua tau sanga i toe. Au whafo sei o na whainga PALOTA. Ai se a, wale toe maua se tonu i tia whau. Se furu 5 lesi vaenga. Se furu valu lesi vaenga. Lua se furu le sau whawhai ma le tātou Itumalo. Ma le tātou vaenga whawhai. O whea la le numela te le tauna tau ave. Ona pasi o tātou matua. O le whai numela e furu sia i ai Samoa. O le whai numela na e tau ave le tunu. Ala lau tau sisila. Kua mai le whai numela like titi whai numela te le. Mātou manatu. Lea o ngā anwha tau matao. Ta ili, i lalo, loto maulalo malo. Nāna ngā lue ngā tātou mātua na whai. Le tūto tasi lea. Nā, si amani peretania ni usila o ese. Tu umai Samoa se whailo na malo. Sa o le tonga le nā awane i ngalo. Awane i ngalo le whaafonga mai fo e Samoa. La mea tātou mātua na whai. Na whano ai la lato soifua i. Mali wai tam sese lala. Whapel to se furtasi mon tupu i sui. Hata whea i le wao. Hata whea inu le ai nā ave taloka. Se pānia mamali wai e le toio mai. Hal te mine nei. O le whainga malo na sa ili o tātou matua ine o tātou sa loto. Wane. Talo whae. E la tātou toio o le teimi o le tai whawhita fita. E awe le tangata AMIOTONU e loka. E whasa o loto o le tangata ang sala. Tātou Itumalo o mawhitianga nā. E mātou te whewai, mātou te minei.
Au mātou manatu e leise si vai e tauna mātou mai nei. I toi whasusu, e toi whasusu re ngā lala. O lau tau whamanianga na watu. Mātou om toi rupe lea. Tia ilon tofi minister. Lei popole ni tamau ainga. Aia, sau e fusi le ainga. Le ainga na tātou whavaina. Whamanuia i le tua. Leo mātou toi o mai. No whawhawhe ngainga. Leo mātou toi o mai le mato le vai. Ma nino ale mato le vai. Ua to al tai a Samoa. Whamasino o tau. Ango lea lava e o mai le tai au nei. O lo sau pēr le lau wha le aina. Le fua lo ulu. Ma le anganga whasala bei. Hui o lea. Tātou te leo tue tau matangata. Tātou whafsa ngai le masau al tia Apollo. Ai sea wa umalo na taimi. Pai ngā mālore LUMANA'I o Samoa. A mai le tua e wha mo i wha vai. Umal taimi o le pui pui au ai atau o tangata ola. Taimi le nei. Tātou whatua tua lo i le tua. Tātou wo i le tua e leia i sesi e toi whai mea valea i le tunu. E leia i sesi e toi le mawhau whau i le tunu. E leia i sesi e toi le mawhau whau le au whai ngaluenga. Ma le tau singa o Samoa. E o i atunu ma mao a upu i e lafo i e. Falealili, o nai a mātou maftianga nā. Le usava vali e le ala se i tātou te awhi mai nei whana malama. Pautasi. Se i tātou te whasoa. Lalisi mea la whai. Wali ali mai wa toe pū ale wa o ti ai atia. O toe pa ia lota mata i lota lima. Ai sea, ele ese fo i nei tangata. Peitai. Manatu i fo al tangata i a te ia. Anga, o le fuata malona lou, o le au ngā tupulanga malona taita. O tātou te tau fio fi mamaulanga i le whai mo tātou. E i tupulanga o le lova o le tunu, e ngā solo mai tau awe le tunu. E tō mai se hawa noa. Mai se hawa noa. Ole te talo le nā le tātou i Itumalo. E ui ele i le tātou no whainga. Peo no whai atu. E ma eu, le alofa ma le anga le leio le atua. I le tātou sa valinga. E lei whai atua se whamatalanga. O loo ua tātou wa fia i se tasi o whawhitauli le tunu. Ona o le ngase o le maipona iwi. Le ua o maritai aole nei le usa vale i lunga le. Lima whanau o liu. O la le tātou ngā luenga tauna whai. Whea e whai e le fua i le teimi vave ma le teimi te tau wal soani. Tauna whai loa. Afe, lua afe. Wa mato mori mawina wa ova ma le se furu afe tangata wa afia. Nona winga, e te tauna whai le pui puinga mo Samoa. Sa mato fa solo mamai, a mata mai fale atatasi lua tolu, fa solo mai fartua masanga a ana, fale la taim sa matau, va a inga le tai, mato mai i sa fata ananafi, taratu ananafi, leu tatou mai nei le atu Falealili. O le mato maula veai, ina ia aua na ia whaina sesi o le tatou Itumalo. Leu mato mai ei, o ni mea mata ele pui puinga, mo vai la au e tape ele namu i tono maota ma lawa o le tātou Itumalo. Mea turi namu matai namu, so soani, mo le tātou Itumalo a wale pui puinga. O nisi mea pe ale lava, TOELUPE, na wailo wa au le tātou tupel fon vavai, tofule a inga maltai namu me ume pui pui e. Alfa moe moe na. O le uinga na o le tātou wati nae miliona le anfa tu. Tofu le Itumalo ma le fono wha vai aisea. E ati nae o tau. Le tau whaatali se longa i fono le kapeneta whatoa mauesto wha manianga. Le whaatali se longa i fono le pāremene whatoa maua le ai.
Tātou tū ngā tala na whai e maile tau miliona le tausanga e a mata tātou wati nai. E mori le nganga whaaftai tele. Tau whionga ma le tātou komiti. O wāl tau wawa me ino. Le tātou poloketi. Ai au tele i wha solo. O lau wala watu le whionga le rifo mai. O le tātou vaenga whaupwhai. O lo iai li fo mai o li lo ia li so tusi ma le tele o poto sala lau o le tātou atunu. La fionga ia iono o ia sana va ia le mota na ngase mto tua sa pulisili i le soifua maloloina o manatu. Tauna sau fai atu sana tau talanga fa soifua maloloina e mawhai ai o na lapatai. Ma vatu le fautuanga ma o tau. Fatasi o tau ao ma le fionga ia iono. E whatalo whātu le maro tato Itumalo. Mo le whaatai le taitai whono. Mo le tō whaawae. E whais wholesanga. E winga whaasau wha maro loina. E winga na tau pu le wa whiel tato atunu. Whiwa pōna aiwi po le denki whiwa. Pe on tō sila whia. Wa owa ma le sifulu wafek naka wa whia. Ai lei loa. Pe opa kua po le sulima pe le lua sifulu wafek. Wa whai tō tele leo le whalmai pe amo singa whiwa ma singa mai e in walpena domro no falfale ai e over my ono super senior nei tangata o ma no mai fa mai lea o tato fa nau e lalo mai ma le sulima tausanga no knowing o tato fa nau le e ma faina a fia tele e fa mai nei ma o tosila fia to lima o mali wai no knowing a tele la fia tato to no tato le faise me fo ma se me vave e tamo whainga te pē ma tinei e wha mai nei. So le whaua a whieka a ongal whanau, leo tau whia ongal whanau, ia ma le sifo i mea o leo mai wha isi tu risi o no le popole, ia mai tatua tunu o na wha mai nei. O mea mo mua lava, e tau tatua ngā lue whaatasi tatua i Itumalo, ia tama whai na avesea uma mea la e whanwhanau ma tu fuai namu. O so se mela vai se vai lepa o ina lai e fanfana wai namu nei o tingi apa tingi fangu tingi popo la pisi tua fale e iai ia vai lepa nei e ma fai ona tu fuai na namu fa mole tatu Itumalo tatu ngalwenga tele na fai wai le ma fai na fai se fo malo loina ia le tulanga lea o lai tau whai mai so fo maroloina e whanga uma fumigate pe whanga i veila au ia onga uma ia ai e tuailinga alwenga na a leo sau noa te tai whono e a le whai mai tatu Itumalo manu o tatu atunu e le vavelinga alwenga lea ia tatu tama whai wha mole e whatama ia uma mea lai e whanwhana wai namu ma lesi mea ia tama whai ia protect ma awane i uina namu tatou whanau. O tae ao ma la fiafi o teimi ngā lai pisi ai namu. Ia taimi fwoi langa, tama whai pui pui el whanau i awane o i whafo, i whai na hu e namu. A o fwoi lai whafo, tō mamalo ma tatou whanau, ia whaangani whanga fwoi ngai mangi a fo ofu lima omi ma se mea, ia waini i saole namu e hu oe. Ia whanga namu nai ma whaina whanga fwoi lele tama whai ngai fwoi. Tau whiel na ma olu oe. Ia. A whai lava ia malisi mel tai na. Ia, o a unga na, a tatou talsanga atu, tatou ngā lue whaatasi, ia tau whai na fo ia whawhita oli, o le tenki whiwa lewa i tono
Tatou Aiga ia ma le whaaloalo lava. Aftai lau fionga le naun fausia. O le whamai moe au tū o le tātou whainga malo i nofo inga le na umanei. O ati na MANUIA mo le tātou atunu. O le tātou Itumalo Falealili mo mua. O se tasi o Itumalo lo tusi talafasaro pito. E afo fua tuai nisi o ati na e te tele tonu si o tātou atunu. Ma e leto e tau whamtalaina. Le sao o le paia mal mamalu o le tātou Itumalo. O loo ngai e le ngata ina tautua ai le tātou Itumalo Falealili nei. A o Samoa atoa. Wale ina ile nganga whaaftai le fionga ia tuatanga loa. Ia ona o le tātou polkalame le si la fia e Samoa atoa. O la wina atu o tātou walo mwhanau i ngā luenga whaavaitaimi. E le mawhaitaulia le tele ma le ano noai. O le sao tāu al polkalame le nei tono le tunu. Peitai, e iei le si tu e te tau na tātou matai tū le lei. O na isea, tau na whapaleni le lei tangata e ave i whafo, ma tangata e no nofo e whaile atinga eno Samoa. Ina e nei te iwa tātou wō atoa e ati na e atu nui whafo. A ua le ai se me lima ma vai i ailu tātou atu nuu. Ina maumanga matulanga o me masani. O tō si sira le whawhita auri le temi le nei na alu o le fo itu wai wa le lava me mata. Le lava me ano o le lava ati na ai sea. E le la loifo le tō sfuru afe a tātou tangata ia ua whati ti e le vale le mawe. E iailo nei tū tā ua i ati na e vave. Ma wai tupe vave ma le tamau aingo le tunu. A iai fo i whawhita auli o tātou mai tawina. O inala, taun tātou matai tū le lei ai aisa. A matana mori mai tino maari liu o maari liu. O tā ape ape a inga. Whape nā le seta inga le me tū lei mai. A iailo nei tū tā ua e wha awau ai mo le LUMANA'I. Tārsanga atu pēa i lau whionga atu atanga loa, e mana o mia, me ngā lue whaatasi ma le whainga malo, pe ato e tū lei mai, e ta pena se whaavaele lei, ina ia le lei, e o lo au ina atu i whafo, a o lava fo i e no nofo le atunu, e ta pena le tātou whamoemoe. Aisea, e le tau masina, e le tau whaiatu, Falealili, o lesi tu malo na matua i tū al poutu o whato anga mwhainga whaiva. Hai tō si fia tātou pustalo na ave, te me le matua ma le tō fua ma le amatanga o le Forum Samoa, ono sfulu, fitu sfulu container, i le waa. Wane, sea. Ai sea, mo lein tātou tangata whainga luenga i nei. Wa ese fo nei au ngā tūpulanga ma la tō fo winga. Wa mai fo i la tō wa ese fo tāwalenga o la tō fo i siusio manga ma leo langa fau o le o la tō wolai. Peita, tātou masani mai lava, tāo le popo, tāo le koko, tō talo, whai maumanga, whai la fua, whai la fumoa. Ta pena me uma sa tātou masani ma soifua ma ola mai ai. O le mau whaavaia le aingo le whatuatua i le atua sa ma o tasi. Mai le amatanga e o mai le temine nei. E le mawhai e se whai ngā malo o na toe tau walo na o ia le atina ingo le malo. E le mwhai. E mana o mia le sao le atunu. I so se awala. Sao mau tutu e matuatu. Tu ai tua e la lango le whai ngā malo. E mana o mia le sao e kālesia. Ina ima tuatu lai fo il tūlanga wha kerisiano ma le tautau ino me lo tupu. Wane, wa masau whala au whasaina. Wa masau wha fitauli. Wa matua masau le sawaina.
ua matua le mawhai na whaatapasa whawhita uli le o tātou ai te minei o la alala mea tauna whai tauna ngā lue whaatasi le tunu atoa ona le pine no lea ona manuia Itumalo o taito tasi o Samoa o le tātou tū ngā tala na whai a manuia pai ingo lua whelu sutasi o le a maili tino I tupe atina e le tātou Itumalo le na laina whai le tātou tala o le a whātūlu tau whono whawai nei whātūlu le lima sutasi whono whawai ia Samoa atoa tufal tai miliona ta lai a mata ile atina ele fatai tai ona momoli mai o toa ao le fatu tuanga tau te lufi le tamau a ingo le malo I mea tau te fina ngalo iai me ave iai lau tau wha mua me o lo tu tupu tu tono le Itumalo wafo e le lo le malo mana o nga tupito al tato Itumalo a oi nei le ana fai el tatou tapenanga nei ha tu le funa fa vai ia ia le sao la ofenga luenga ia le sao tina ia le sao por malu ari fai pule ona to mai le fai le tonu mautu a onga nga luenga fa toanga fai nga fai pa siu manga pili o tamaiti fa le leia fa le onga fa le leia tau sir fa le ma fila wainga atina e tele ma so se mea Tatou Itumalo se tasi Itumalo tele ona nu I tatou fatatianga pe fatatia fatasi ia fatustusa tatou ia Falealili lua na le lima ono nu tatou se furu nu I le fua fatatau mai le amatanga fafefeana fapaleni nu la po manu laiti fa fel fu tanga fu iai le fa moe ina ia fai opo le leitu langa o fa soa I tatou milion le mau fa vai na momoli tatou amata e le mafai tatou fai al fu tasi po ai te leo ai laititi po ai fo I telepitonu ai fo to tele na tawa fai tatou amata tatou te lo ai la lea po ai Itumalo na le tailua tai torunu po ai Itumalo tai fanu po ai Itumalo tai ononu o fo Itumalo tai se furunu mo vat tatou o se isu ele baseline develop ai tatou Itumalo il tatou blocketi lea o ina fo tatou te o mai te baba ai ia le me te tau ona Sila ia le tatou Itumalo po lava pele o lava lau tu pele pa tu atina e le tatou Itumalo le lava la tatou te sava vali le savalinga no foi inga momua le ua vatul to miliona faftai ngan menga tatino amaruru foi tulanga langa le ia se mele le ia no mas fafita uli yo o maya se me ALOFA le miliona ia te ile yo o maya se fa MANUIA ia te tatou Itumalo o le tatou te oe whātai le mea tatou te tau nuu iai tau te lei tau nuu pei al savalinga o le nuu o le atua I le ala ai tau te lei tau nuu pau ala mea le whai amata e lau tau sina ua uma le tatou tau mwhainga mua le tatou miliona mua e ui e lei uma mai whafo le tau 2 miliona au alava le 3 miliona lea ma le 3 tau sanga tatou te iloa I lisi mea la whai e ai nu o le taulanga whataitainga vai maunga tasi e na o le 5 nu ai valu afe fitu se lau tolu surono tata vai maunga tolu se fulu tasi nu ai se fulu afe valu se lau ono su valu tangata vai maunga lona wha se fulu lua nu ai ono afe lua se lau ma le lua tangata
O le ala SAILI le tatou baseline. Po fea le me whapaleni ai le taunu unga tau nuu ia i le whainu mela. E tau nuu lo ina ona i lolo la ia o le paketi la le mo nuu la iti. Nuu feo lolo mo nuu. Hia tatou o lava i nuu la poa. Tatou nei Falealili, se fulu nuu, tolu afe, 5 se lau fitu 5. A tau maua mai la le pa ia o le tatou Itumalo. Ina nei meane wa iei nisi whapea. O matou e se fulu nuu. Ia, a lea e la titi le matou tupe. Lea tutusa matou tupe en Falealili mua. Falealili lua. Tatou Itumalo, o lea tatou te sava vali e su ele mea tatou te angai ei. E tau nuu lo ina o na pine lo lea. O ai uma Itumalo e te le nuu ma te le la tou population. Ia na tatou wolo la i e whaile mea tonu a lea tungalu el to tele. Ai mo le taimine nei, o lea ua mātou whai al fuafuanga, lango lea lava tatou te sava vali. Fuafua e lea le tatou ainga, o lea si uma Itumalo uma e 5 sutasi o Samoa, mai le miliona, i le tai 2 miliona tala. O manatu Falealili, ia onsa. Tatou onsa. O amea na mawhaina whai le tau 3 miliona leu sao mai whafo. I ia le atua. O afo ini mea na mawhaina whai e le uma o no sa. E le uma le whai aso le ri. O afo ini mea le i whaia. I eila le tae ao nei. Wa au teiloa e tua al to mumu. Tua lava le musua ma le whai tio tangata. O le tatou por kalamere nei Falealili. O le fato a fata vale. Le foto a tatou wo. Se i tatou feta ngofi le manuia na lilo. Ma tutupu nei mei teimi o tatou matua. Ma tutupu nei mei teimi o tatou tua. E hal teimi nei. Se a fai ua maua sau fao. Po sau sa mala. Po sau sa pelu. Vi ia le atua. Le fa solo le tatou malanga. Ai mo ia Itumalo, la lava na tu fasola ia Itumalo, la o matua lava te mi nei. On sa e alu alu alta tu fala no no fola to ai la ata so no tele no. On melale, on sa ita tu Itumalo. Il te mi fa il fu le LUMANA'I, mo no se fu nga ilunga e la vea i mal tu Itumalo. Al te mi nei o mai e posita to 2 miliona lea. Ia umane le tatou 2 miliona lea ua paleni sikueli uma mea uma. Aua nei to iei se me vale tonu. O le talosaga lenā. Ai se a Falealili o le tamaoaiga o le atunuu. O le afu o Samoa. O loutou afu. O mea ai. O le malo ai. O le atunuu ai. O le tatou malo. Wa uma soia tu lo lava se o man malo me fai kele angau yang oi Falealili le o talo sanga tu fatu tu ile tu sa mo tasi o le lau pepa fou le nei mo tatou o le lau pepa fou le nei ai sa le o fai le tiu tel malo tatou miliona mo moa le wa sau tatou miliona lona lua aua 2 miliona lona winga o lau tatalo alofa mai fai le maoni me uma awa le manuia o le Itumalo aua na isu e aise me asesi pe fai mamano aisesi pe tele aisesi o le tualalo lenā o loo taualaga i le atunu fai le mea ina ia o le soasoani 5 o e pito i sili na manaomia soasoani ia le taimi nei ma le tatou faamoemoe e le uma i afinagalo le atua e faaauau le faatuatua i le atua Samoa tasi ma le faaiʻuga Samoa tatou te savavali pea se ia tatou taunuu le mea le taunu tatou ō iai ona lo lea avatu le fesoasoani i outou aao fai lo tou tiute le tau fai atu wai loa le tamā le tinā fanau le matafaioi paua le mea le toʻalia i tatou le lava le mea tagolima i le ufai togi piliaʻoga
pau fale onga tau sit fale ma vai si manga vai ati na e tasi business mana manuia o tau si venga nei tini matau fa maunga har tatou fainga malo le la va tu le ungol tala le mai le mafai ona tau fie se si do pule wal lai lungo fa maunga le World Bank fa maunga lungo penga te fai langi le United Nation malatou o le mea o lo taatia ia i le tamau a ingo Samoa i le taimi de nei. Talu tatou ngā luenga tolu whātau sanga taluai. Tau te atu i tonu, i tau awe le tunu. E nā o le tasi te simane 5 biliona le tamau a ingo le tunu. Mea lava o mwhaina nā taimi ma le whainga malo fo i sa iai. Tatou atu roa sui le ala fua. Sui uma polo kalame le tatou poloketi miliona nei. Tu faltai 5 su tasi miliona i atu Itumalo uma. Fata aviri mai el tamau ainga peifo i lao le tatou 3 miliona le na mai. O la le tali le na mai le fai ungo le tausanga nei. Mai le tasi te sima le 5 biliona i le 3 biliona. Pea saona. O le iei malutou sao Falealili tonu. I le whaai ungane nao te sema lua se rusu wha e mātou tere i malepe. Tau te loli poti na mai ananafi. 3 miliona 5 se lau wafi. 3 biliona 5 se lau miliona. O leu wha le tonu ni malo ala e alua i lunga te mau aingo le tunu. Mai le 3 biliona le whae ungo te sema le tau sanga len tēnei. I le 3 te sima le 5 biliona i le vai aso nei. I sila la whale a ringi tūranga le tātou te iai. Aisea. O fuafuanga wha tātitia e sao msanga tonu e manuia i le atunu. Tātou atu tonu, iei tātou tupe whale o leo e tau Foreign Reserve. Nā le fitu se lau miliona sa iei, pē nā le fitu masina, tātou wola ai o loa whale o leo. Tau nu mai i vai aso nei, o tātou au sia le lalata i le 2 biliona. Tātou tupe whale o leo. Kasi te si le tupe o biliona. Tātou tupe whale o leo. Rono ina o vai tātou lalata le tausanga po lua tausanga. Tupu se wha ala i tupe maua i tupe o tai o loa i mea i le maua e tātou. Tātou ai talafu, tātou atu i tonu e tasi te si ma le 2 biliona ai talafu. Nā e tau wā ili po whenaru i a isi ati na e a fua ai talafu lea. E o mai le so le lava e whatali. Tali susu e ngana. Te i tātou wo i tonu. Ina mai o i o le po i sa tele ai. Mai le tasi te sima le 2 biliona le italafu. No atu lor whatuatua whaanganga le tasi se lau miliona tongi e italafu. Po le ale uti o le whasoa sa iei. Ana ta pena lava i awane i fifi i tato whanau le italafu lea. Le wa tongi. Pai asole nei fitu se lau miliona ne toe. Ko manao tātou Itumalo e whamatala meia. Ina i o tau sila fia i le tāua o le mea len tātou tasi i le amatanga. O le tātou poloketi miliona, o le poloketi rena o le nei au ngā tupulanga. Sau noa le taitai o le sauninga. O le totongi rena o le alofa i tātou mātua man me sa whai. Taimi le nei, taimi o le selenga o au ngā tupulanga nei a tātou. Pea no fai atu pea, o lasia taimi o tātou mātua. E loatu le pasi nei e tomu i tanga popo o sau mai le pae, mangu kanga popo umar pasi a pia. Kanga koko, fai, whala la koko i rumo whare ma pupusa o ngā muka o popo. O tau koe wa ain ngā mea ngikai. Sola le maa losi na sa tātou iai. A le, te wa ai lava o le lala mua i a tūla toa o le tātou Itumalo. A fo i mai na luenga whawai taimi no mai le whai mo manga. E le ma whai na tu ua lo tatou malo si anga ma le vitu o whato anga whai ngā whai bai manuia i le tunu.
O le mela lea, ia, o le tae au fau nei tātou tio mai whātasi. Langa ua matan tātou soifua leo langa o le ola whaalangolango. Whaftai, tama whanau uma Samoa lo lalampapa au ia tunu mamao. A fia ima tama whanau, al tātou Itumalo lo lalampapa au. Whanau o lo hoi whafo, whenga luenga ma mai tupe. Aisea, o ina le tātou te ola whaalangolango iei. Piri o le telefoni, piri o le vai, peini sini, mōli, whauru whalenga, umsanga, whaipoiponga maliu. Whia le tātou te vili iei. Le ba tātou pala au i nei o tātou ainga i atunu mamao. O lātou sao in taun whataua. Sao, tama whanau Samoa lo lalampapa au i atunu mamao. Fitu se lau, ono se lau miliona. I le tau sanga. Lātou sao le mai mo tātou, teimi maso umor soifuanga. O lala me tauna whai tātou i nei. Tātou wōsi i toi unga i tasi al me lea. Le ai ma se tātou export i le teimi nei, aisea, tele whawhitau. Mua le lava tātou tangata whai ngaluenga. Lona lua e ei whawhitau li po ai vao me i o whatama ia. Aisea, wale mwhainto e whai le tātou papua me wapo e ka moa kua ia. Ia ngokuru le whai umanga o kangaka. A o le lapata inga lava ia. Lea pese tangata le mativa. Solo mua le tangata pai ye. Tala noa le upu lea mativa ma le tango limo. E le isau leisi tangata e a maile me tau sami lungo lau. Ia oe malau to lua malau whanau. I le isau fo leisi tangata e whaile le lei oe malau a inga. Aisea, sa moan tātou whiola mai a e te tangi i o lima lo wafu. E te osi taulanga, mai whai taulanga i le tua, mai te le ola whalangolango. Lea la usui a toal tātou whawaa. Leo sosoni men malo. 2 miliona i le tausanga Falealili. 5 tausanga no foinga se 10 miliona mo tātou Itumalo. O la fua vaai, o la silsila, o la tilo mo Falealili pea uma le si 5 tausanga. I le tātou se 10 miliona. Nei nal tali. Pe auto wifo le lei, so soani, so alau pule matau. Pule le lei me avel fa momoa. Se 10 miliona, e leo ni upo e vaneai. Na ala na le tau nul tātou 5 miliona lea ona ua matou vevesi. Ana e tau te vaai le tali, la e lele al te mau a inga le teimi nei. Me whainta ofi. Tali lana, ana whapela e uma le tātou tai 5 miliona. Lua se lau 5 miliona le 5 tausanga. Te le lopo whea tātou te o iei. Ui o lea, tātou whaangalo na nafi o tupu. A le wha moe, e le to e tupu i le a inga le whātua tua i le tua sa o kasi. O e sa fufui whatasi o matou 5. O matou whamangalo. Good luck o latou. No nofo matou e alo le wa. Le ala leo le matou o mai Falealili. A o iaise a o ngā o TOELUPE. O le talo na le aingo le whatua tua i le tua sa mo utasi. Mai sa vanoa. Ka tia malanga le atol 5 tausanga. Mai sa vanoa, se tau tino solo. La pisa mai le tua ngai. Ele tau nu, ele tupu. E pero la uli, ele se miliona. Hal te minei. Fai mai. A o mai lo tonu tu tau ave le malo, ave ese mata tau poloketi nei fai. Ta puni fono fa vai, ele to eise sosoani e mai. E nao no mai tufa mai tupe tuatu i o tō 5. Nao le manawa mo nei. Umaloa. Tātou Itumalo le mātou tio mai e batu le upenga i o tō ao. Ina i o tō whangongota pe, au ngā tupulanga nei, au ngā tupulanga o lalowa oa mo le tātou atunu. Ana mātou pipi ama, naina ia au tō tari. Wai whaingo fia leo la whalangolango la lea. Ma leo le manao e maua fua.
Ma le ole mana o e fai le malo me mo ia uma. La tala le tai Amerika. Ma fau po la me fai lo malo e lo se me fai le malo mo e. On matu tal sangarina. Tatou poloketi miliona lava. It's the project of the century. Atou le teletonunga. Tua tatou tu fatasi leu tova ia piria onga sa le mfaina fai. O mea ta maiti le yo iai leu fatino. Toi ta pena na ia mo le sia tatou. 2 miliona mo le lumana. O le sia tatou ati nae ta ua mo le nofo inga fau. Whaingoina o ainga manuia. O lona ingoa o le to ala whanau i le tuunga mau. Nea wa uman whaavasenga le 2 miliona mo le Itumalo atoa. Whaia yati nae mea lau tele. Community services. Ma mea ia tutusa o mai eitanga te to tele. Al poloketi la lea o ainga manuia mai le to ala whanau le tuunga mau o le mea patinoa i ainga. Tama, tina whanau. Mea la lea i fotonu ala fuiniu le lapa i ainga manuia. Nai lalo le tato peparena. A mata whapea, ai le i whanau mai, se whamanuianga le atua i se tina. So se tina, o lo iai pea le to ala whanau i lona laualo. A fua lolo ngase whatina. Ona sauni lo leo i naiva a iei o el tato whainga malo. E tala fua au vai, ma vai fua lau fua mai. Mole iwa masina e tu ese ina oe ma le pepe fo. A umalo u whanau ta matiti utu ese o rua ma le tangata fo. A mata ilo i na isi whamanuianga e va aile le iei o el tina. Ma va aire pepe fo lea. O le whamanuianga mo tina wha au waile fo mai ma le talawai. Le atau ngofie o loa e te whaongaina. Tina, e iei o loa tau te whaongaina i o tau teimi mai tanga whal tina. Ai tau te loa le tūlanga i masina uma. Tu lolo ngutu ma le afi. Ai la whaatau ngofie mena mo o tau. A wafoi o le to ala whaau tama leo tātou uma na tātou i mai leo langa nei to ala whaau tama o tātou tina. Tau na wa ai wha lei. Ia pui ma malutia i wha mai ma mea uma. A umalo u whanau pepe fau, maua lola na tupe, lua se lau tā lai a matai. Lua se lau tā lai lea, e fau tuaina, whai leilo na pepa whanau, ta pena na pepa aptema, na pepa aptiso, pepa eini si e kare si e tau whamanuianga. Ona sa auni lola ia, e ta pena o na tui pui se ia uria lo na tolu tau sanga. A mata i tausanga uma. A mata lo uma na baptiso mwhai uma memwhai lon pepe whanau. Na mata lo len tari lana fisosani. E ta i se lauta la de masina. Suru lua masina o tausanga. Afe lua se lau tausanga momua. Tausanga lona lua. Afe lua se lau. Tausanga lona tolu. Afe lua se lau. Tolu tau sanga, tātou wati na e manuia le nei. Tūlo iai ma le lua se lau le pepe whanau. Tolu afe, malu se lau. Nā, o le amatanga lea o le wainga manuia, aisea. E le mawhai e tupe na whaatau le soifua maloroina le pepe lea, pe a le leilo tau a veina. Nau tau si fia, me whaanganga mo pepe. Se lau tala le masina e whatau wai whanuu, whatau wai lotion, whatau wai pipe, pampers ma wipers wa uma mea. Nā e tau tifia, pauta pepe. Pawal tua lalo, tua anga e whasusu lau tama. Breast feed. Ona e maua lau se pepe la poto to e au le. Nā e sato vai e yasoia. A tātou tiro men tātou wola mai a whape ongo ka meki la inga. Kasi ar grandmother sau whailo ngā kongo le whale. Mama mai ar vai makua sau wale au anga koe sau recipe ko koe whaist. Iang kofo areo ka miki ngā lele maluaku.
Te olanga nan tatou mai ai. Wal teimi nei. Lele la watu lau tolu afe varu se lau. I le tolu tausanga. Whao ngā leile tupe mo pepe. Awane e tau se tia le tai lima se lau le whamei la tuatu sa o lo lima. To te lo le unga. Ana saua lima se lau na pinko. Aru le si mea. Waku le si mea riko le si mea. Kumati. E umoro le ngai problema lau ki angiwa kui kui au ka ngifu. Ale melea. E te tausi I lau tama. This is your pure investment. Tamatiti rea. Whanaunga o mātua tātou umai e tātou tutupu, ma tātou whiola, tātou popoto, ma tātou tino lelei. Auria lor tolu tausanga, umana whaiona tui pui pui, lau tau wa ain men tupu. Se lau tamaiti na mai mau ola le misela. Aisea, tui se tamaiti. Pe whewhei ma mātua ta tui tamaiti. Oila la tu wai e. E re ta tauna tu e tupu se me whapea se atunu. O inana fatu mai ele ma whauwhaunga lea. Tina, o oio le toa la wha au tama I teimi uma, e te sila fia. E uma malau wa ainga I lau whanau te pui pui me leo leo. A matua lor te matiti lea. Tolu tausanga, ea, ona stepu role ia na whamanianga lepo, I lato e talisi. E uma whamanianga le manava, uma whamanianga le tolu tausanga, a lela sauni e to e savali is whamanianga. Whamanianga mo mua, savali lo ia o ngā whataita. Aisea, wa tau loa na a matana tu ulma fau le alu toto lea. Leanga ino lon so I fuanga. Whainola le tama le a Manu Samoa. Tama o Manu Samoa le utoru on tausanga. Savali lo Manu Samoa le a onga whataitai. E to tongi fua le malolo na pili. E to tongi fua le malolo whaia onga. Ma to e whaila na mea tausami e ngafa ma le tatou whai ngā malo ma le whon whapai. Tolua mea. E matua sa o loto ale pepe lea I whamanuianga ia. E fia tatou a onga a mata le tonu le tatou Itumalo. Tele. Whanai al tele. Tatou Itumalo. O le tātou polo ketiri nā le la vai. Aisea, taimi mua mua, sa alu ale tinai e su ere me tausi e lan tamba. Alu ale tinai e whawhanga lan tamba. Nai tau si fia, tōmu tōmu a onga e toso atu alau whale lalo le urupo le whai, e kei rako e whawhanga ngau lau kama. Tātou polo ketiri la whai. La ta pena le ngā luenga whai whatasi e whono whawae, ma matua komiti o onga tauti o eta pena le leifa le ai ma le umukuka e kuka I mea I tamaiti. Ono mai uma leo matua o mai o ko e kuka me ai e rengi me ai fengi me ai e kau whaiak. Koko supoesi. Koko esi. Tua wha. Tau folo. Ma isi tatou me ai umana tau te si fio me ai Samoa popo wha I ufi. Fala, mango, paipula. Tato woto e toso to mai til tau mawhapaleni. Anan me nei whali teimini. Me sumalie, o le miki miki, saimingi, o le kuisi. E re umia e li marka mikiki uko uru mangi whako mau. Teimini nei, wa afia umatatou, to tele la winu fuala aulo te vai atu yei. Toto mawalunga suka. Ma ina sa ala na mafua o tatou tau mamafa foi me sa tatou le masani ai. Umale na wa umale a onga ta pena ina me tau mafa fa pena foi la onga amata tulanga lua secondary kolisi tonu le tatou Itumalo me la vatasi. Fenga luenga fatasi le komiti o onga komiti a matua le fono fa vai ta pena le lei fale fai me tau sami tamaiti. Oai e o mai fai me tau sami e tatou whanau. O tatou. Ta pena me aiso I fua malolo ina e whawhanga I tau. Maiti tae au e rea mata onga. Whatau ipu, whatau sponi ipu inu ipu aipu ti o ai o matu ngā ipu. Lau mana fua e sau whawhai matau ma mawhare lei.
uma fufuru lei ba ai tanga te ba ia mea awana i tatou toe ol vai taimi vole e o mala o me le fali to te lo aso i so i fu maloloina e ele ia afukele e fa la vale National Hospital of Samoa la taimi nei wole fa into fa o so i fu maloloina la nga ke ale mai ma la o mai ma lunga ma me fa ma tatou Itumalo o mea mo o tou e o matu au tau whanauna, ai ngā solo mai ista mai ti whatoa mai, whao ngā whoi mea lava le tasi. Tu mau iau tau mawhau o mea tō tino al tatou Itumalo. A o ngā whoi la ia tau le primary, secondary, markorisi. E o ngā fua tamaiti. Tōngi fua whai a onga, e a matau ma mawhafua. Moe lava, ele ngate ina maua tino malosi le lei so fu maloloina ai sa o le leilo na mafau fau ma o ai la menne o nga lue fatasi ma ta te otu ro e koso ale fala ka marka kai o la me tupu ta pe a pele se ainga mau popo ile mau popo se ule mau popo se Itumalo ai auto wi fo le e puti me le ta korisi le ta to korisi ta mo mansa mo le la savari l'université wane la wota tongi le fono vai pili la na university a uma mai le se matua e le manao ina ia kwa de wait la na tamane foi mai fai longa ma me uma fa tai viele li sa lo sa wa lo su nga lenga le uta pena el tatou vai nga fa fai a uma mai lo tu langa wo ia ile tam fai nga mo le fai longa me na manao sa lo le amata la nga lenga o le asi tongi amata tatou atu tonu tolu tala fitu lima tatou atu si fata la o le la si le ono tala le tula mo la tobia e le fifenga luenga e fai la to pisinisi e se te mintu la ya tu le o le sa ave ministra tupe na ulo mana e fai la to pisinisi fai la to watina e fau meta o lima moloa o inati fafo e se foi la fa lauduna ya ila to filifide fai atina e molato tau no tama o manau e mto sa va vali fo ia al tato mele to si sila mai to maua mai o le tato cycle na so ifuanga o manusa moale na ola mai I malona mai lona tina o le la faile pepe fo ma toi fata vidi fo I alta to ski male la loi ma fa wa mai lava le no fo inga tu pomomua no fo inga tu pelua no fo inga tu petolu ye si tato tau nu ai kanana tato wolo la ia ai o tu te muri wa fusi fata si ma fa la to ni no la men mele e tasi e ngā ruru e whatasi, tasi loto, tasi whatu. Tātou te maua lole, aungalina, e au te le lopo wheo i le tātou Itumalo. Ono so tau sanga o tamo man Samoa. E au tau whai mai nei ai tau wa matana, whai mai lesi bainga whau whai. Te ono so loa tau sanga maua lau, lua se lau tā la pensione. O la utua lalo le tātou Itumalo, se au ko ki fia makua vave. O le taimi lea, o le malaulau o lo malosi o le tamapo o le tina ati na e lau whanau. Wa e maua lo le pensione tātou I ono suru, ia ngofo lo le whale. Mo le to e iso na mawhau o ia o le ola o le ainga. Ai on sa. Sa walo taimi o le litaia. O tātou litaia le taimi nei, lima tau sanga. Al whamoi moe le tātou vai ngā whau whai. Ave ilunga le ono lima. Tele tatou whai a aonga le lei, tele tatou teini tau si mai le lei, tele tatou leo le lei, ua vave o na wha malolo. Alai ala tauto mai o le poto masani, ono su lima tau sanga, whato ai li tai alole. A le ono su tau sanga la le fia matua. E mau fisi au pensione. Lau pensione e vai fua le fo mai. Ma tala fua au vai. E che seku kua se e au lia lole ono su lima o tau sanga. Iena e sauni lole te pension.
lau pensione sa tatou atu iai te lau 50 tatou atu si i le lesi 50 lua se lau taimina nei fuafua le tatou aiga 3 se lau talan masina o latou uma ua sia le 5 ia e taʻilua vaiaso matala tusa se lau 50 tala i le lua vaiaso i le faatalia seʻi aulia le masina taʻilua vaiaso aulia lolo fitu sefulu tausaga e na sauni lo le tala lau 5 se lau tala i le masina lua foi vaiaso lua se lau 5 sefulu tala i le lua vaiaso falealili talo fai na ia tatou matua talo fai faala le koko faala lau ie ku i le koko kausa ili se ofu limu po se ofu ngau po se fangusia e kau whakau wal te mini te wano whanofo ai lo fale mai whapeifo how lucky I am tatou whasolonga na pitu su tausanga 5 se lau tala o le si tausanga e ovatu pule lo le atua ia te oe a mele matou te maitau o tama uma e usta ia tina e uni matou ola i vangana ko ia tamane le usi stai na vavela ia na longa kulusi o le winga na tatou poloketi mai le to alafana i le to mama pule le tua a uria lola man marosi le stato foi nga palota e tatou tito lo le ko e tatou e umi le ola nga le ba sublima ia por se lau tau sanga fo awal me tau fa se ele mele or kaul vol sur lima ele o se ka kaul vol lima ka sanga let's say 70 of course this is the majority of tatou e ola pule le tua le ola au tatou umala ba se ola ka un fa kwal ka ko ka vale ka ke ai am ka ko wal ia vitus fu tau sanga u vatu lo tatou talo le tua o le sila sanga tangata yai mana onga tu mau a fianga tu mau o to si sira mai le fionga faultani o ia lea o lo faia le o onga mo le MANUIA o Tatou Aiga e noa le vaai e no e nu mau ia fianga tu mau o soifua na matou fili il tatou komiti la il tatou mea la fai tangata nei o lo ia latou a fianga tu mau vai le no fo ingare nei se lauta la male leiloa o le matua i toa tele lava o tangata o lea via ia o lea lava lai whaasoro o te se lauta la masin wa au tasi il tatou vai nga whao fai a watu lo tonu si ile tolu se lauta la masin atau ia ilisi mea nan whala la mai wheme elisi awali e to tongi le tangata e vai al tangata ma ta o le kera e fai atu no mamau matou tala noa matou e le o se mena fa Samoa o lo tongi o e to e tausi lo tina ngase ngase por to tongi o e tausi lo tama ngase ngase that is not us wala MANUIA tatou umalava tatou te tausi matua tatou te tausi whanau i mene so le kera ia vai se sia tunu e ave ye ai tatou o sa yo me tausi tatou matua o tatou wala na MANUIA o tatou wa umana langa leu tatou no sulu e talai laso wa ALOFA tu fo ini te wale tari al suala no wa tu tau mafa mai siri pe loko mali pule ALOFA wa talingo sua
Ai au tele ino foi la lo ea nei tu tau ala bani ta walunga ila u forsanga. Na watu fa matu le tatou forsanga atua nei e tauna tolu au sets of papers. O le whamamlamanga, o mea au tū, e mal tatou fautuanga o le tanki fiva. Tauna tolu au pepa. O le fatu ma le manu lauti atoa le tatou vaenga whao whai. Mua. Ia fatu mau le talitonunga e whaavae i le atua Samoa. Ma ia fatu mawina le tatou soifuanga whakerisiano. Me mua na pati mai o le fatu le nao le tatou Aiga. Ia tu mau le talitonunga e whaavae i le atua Samoa. Ma ia fatu mau wina le soifua whakerisiano. Lona lua, ia fatu mawina tu maanganu mamalu a Falealili mua. Tolu, ia wha mamaluina le pule a Samoa atoa. Wha, ia wha alolongia tamali i anga o tangata anu mapuipuia anato waia tau. Lima, ia wha manino tiute whai a tangata anu o Samoa e awhi ai Samoa nei mātunu mamau. Mea te tau na ave i elwha mua le teimi nei ono mea leu tupu le tunu. Mua, ia tafi e sea fo la ufa saina. I te tonu o le tātou tunu. Lua, pa malosia le tafi e sea o sa wanga mata ngā, mai te tonu a inga manu o Samoa. Ia toe whaafoi, le nofi le mua o whaalofani, tau siai le tunu, e ala le ngangana, whaaloalo, so ta iai. Wha, ia malu wha malusia le malu o le tunu, ma leo unanga le tanga luenga o leo. Ma matanga luenga o lo iai le matafa iau le puipuinga o le malu o le tunu. Lima, ia wha malusia le wha mautuina o le so tanga, mo tangata anu o Samoa, o lo alala ia tunu mamao. Ono, wha malusia le soifua maloloina, le o ina le lei, o tangata anu Samoa. A mais tatou patele mo tama whanau tatou Itumalo o lo alala ia tunu mamao. O lo latou sao, tatou te talitonu e lema whaitaulia. Latou nei o lo alala ia tunu mamao ma lofa mai le tunu. E mata utia le mea mwhain tatou whaia pe atu whatasi o latou loto ma tatou. Wa inana ma whain tatou wati na e whatasi Samoa i si fufuanga mo le LUMANA'I. Le foi sa tau sirfia na fuafua le tula fono sa tau na pasi nei no fo inga nei. E mana ia ila latou tautua mamao, a papa mamao mai fafo. Whataua latou wai atau e pui ma fsosoani mai. E si foi lunga nisi o mafuta me laso ne o mai fafo tatou Itumalo. Ia se vai. Se vai. Mais tatou patele. Pamalo na kue, pataile alo lofa mai tatou Itumalo. Ia ono sa. Leo tau vai mai le fatoa fatavili atu matou nei. E ele temi tau te leto e lafo mai ei matou lafo atu. MoneyGram, Western Union, Samoa Money Transfer, si la fia le atua loutou wafu malingi, mai le to i vasa, ono sai, ele o fo i fua lautou taulanga mo tatou Itumalo. E na manatu le langa lewa tari sua, la mais in this 4 minute. We're going to have a break for 10 minutes. Ia ona wha wawaila ia e whaingta whoino tu la iatu mo tau talatu a leo mana ia le se e tau maftanga. E te uwha la vela vea tari ngā sua, but enjoy your lunch. Music! Tato DJ. Fanole lo toy, fai mai watena ton mai pele fano. Fanole lo toy, fai mai watena ton mai pele fano.
If I know
Ia. No po tua ainga lufi ma le tau niu. Tau tua penga no matou tanu mai. Ona faie se tala ma le nganga whaalualu. E ne me ane wa vai fo fala ot. O le la tai pai o la ngafa ma la no fo Falealili. A se tala ma le nganga whaalualu. Fito tonu le sui fong fitalai. Na wa fionga mutpola au pau alu tifua e me se foli fatu ya tirilang ne me ane fsilif po yeni a inga oro fatu nei Falealili pa pero se tala mananga falualu o le pau leo se tamu fenga fa na womno inei man fa na sifang e wa tu ai tau nu o tau na tau no tatu tu malo na le afeta na le ye tana mai sai manuia toengo to ne yaso le ofiongo tata e mai se foi vai fa fai manuia fa to Falainga Falealili foi ma tala mananga fa lalo fa ftai lewa o mai la fa lalo wa foi le fionga su fon kalai lenga ya o pa ya fa kai kele na fa kai ku sai mo lo wanga le ma le alofa ya wa foi ko parfenga ye ma le fionga su fon kalai ma le por kua fa kumo le kua ya wala ya lo wanga le mo lo ka MAOIAUTELE Ia tula I male angang whaaloalo. Soli tuina fo ile mamalo le paia o le Itumalo. Ai mai se lava le tala lea. A inga sa levi, ia mai se fo le tai o sauninga. Ma le paia o le tatou Itumalo i on tulang whalupe. Wa o tula ai o nao nisi o vaenga le tatou o na watau. E au lava o na o yeis whamatalanga. Ai manatu o lea wa mai o na fola manino e le fionga le teitai ia nisi o vaenga e pe on sauno ai le tape nanga le vaenga whaupufai mai lava le to ala whanau se ia o lava le tunga mau le tape nanga lea le tama o manu Samoa I whaamanuianga mai lava I le afuafua mai o le tina maitanga fa solo ifo ina wa whaamanuia ina wa tu ese mal tangata fou wa alu ya onga whataitai so o atu ma onga tūlanga lua o ole university ia SAILI ia whaamanianga le anga I atu I whafo ia wa o atu fo iai ia whaamanianga a o ina whainga luenga man Samoa ia ua tāpena fo il tātou vaeng whaupufai nisi o whaamanianga taimile nei sfuli maafe le tino I tupe te tongi el tangata whainga luenga e ngata ai le tongi ina o la fonga ua mai e ona tāpena le tātou vaenga whaupufai si tia mai sfuli maafe a ngā I le lua sfulu afe e le ai te la fonga e te tongi nisi o whamanianga whaupopo mo le tama leo man Samoa si tia mai le tongi mawalalo al tangata whainga luenga le il taimile nei tolu tā la fitu lima o le tau fau pe a sawi maau le malo fau ono tā la le tongi mawalalo afa pe u whamania ina ia man Samoa ia ua se e atu e whaila na pisinisi ia ua tu ititia foi ia tātou la fonga wha pisinisi mai le luas fulfitu pasene o lo ia il taimile nei I le luas fultol pasene
O le vainga tau lai al tātou vainga whaapu whai. Ia si itia soifua manuia o tātou tangata. Ma o le vainga mamao le nā le tāpenanga le whaatuatua i le atua Samoa o tasi. Falealili tasi, a tala le upu soifua manuia, e tele ia o na whalau. O le soifua maloloina, o le soifua o aoina le lei, o le soifua atinai, o le soifua tausi, o le soifua whaamama avenga. Ai mai sei foi, o nisi o atinai fou, ia ma ia iai pulenga le lei. O le atoanga lea i le vainga whaalautele a le vainga whaupufai. O le ainga. Ma le tāpenanga o le tama leo man Samoa. Ia tū lai mai o se tama e o se citizeni tā ua o se tangata nu o Samoa. E awa o ina le lei soifua malolo ina ma le tangata o ngā mole nuu e kale sia ma le Itumalo. O le vainga tau lai le nā al tātou vainga whaupufai. O le tau mawhai e mamoli atu. Le lava ua paapine i tono tātou pepa ua uma on tupai na atu. Ai eisau taimi, o le tā ua ia, o le tātou anabatau le nā ua tui na atu. Ia e te whaitau iai, ma le tā penanga, ma whaamanianga. Ai mai se foi o mo onga moi mitinga le vainga whaapufai a sau i maau le tulinga sia. Ia o folofolanga le nā o le a whaatinoina. E ia inisi o vaenga ua baba ai e fo le tātou vaenga whaapufai. E le toe pō mala e le sauta ua le tō manga mo e popua ngatia. Falealili tasi o alo ma whanau o lo i tutonu le apitanga o whanau uma a Samoa. E leo pō ai le va ai le tātou vaenga whaapufai. Ma ua whaanganga le tasi miliona tala. E tu ina atu le tō manga mo e popua ngatia. E tā pena ai a lato a whaatinonga ma wha moe ngā uma. O le tātou whaala putuputonga le adra a tono le sila fia e nisi o le tātou Itumalo. O le whaala putuputonga lea, o le lātou lava tiu te mamta whaioi. O le whausia ina o whale apitanga. Mo e li ma vai ma ale le soifuanga. Ia, Falealili tasi, e iai lava i au tātou wainga i tutono le tātou Itumalo, e le ngafa tau limaina, vaenga ia, e mana o mia, e so se ainga. Atono le lava e fio atu le tātou suitauwa, ia le fionga ia TOELUPE. Ia e pape na ona whailo ai nisi o vaenga pe a whamania ina. Ai ua whaanganga le tātou vaenga whaupua, upu whai. E tasi miliona tala, e tuu ina atu, i le whaala putuputonga le adra, mō tāpe nanga ia. Tasi miliona tala, ia ua whaamatuu fo, o le a whaamatuu, e tātou whale tausi matua. Ai mai se fo ia a whianga tū mau. Ia, e le tau whailo, e whamanianga ia mai mātua, e le tau si matua, e le mawhai o na valley winga. O le fo ila e le opo ai le ba ai al tātou vaenga whaupufai. Ua whaanganga e le tasi miliona, mo mapu i whangalele, o mapu i pulotu, ia ma tātou caution trust. Ia mai si whala putuputonga pei o na iai ia le nola. O tātou Falealili atu ina e MANUIA. E tolu se lau miliona. Tātou tupe teu whawhai ngā luenga. Mole whaatauina o le baalele al Samoa Airways. Ia tono le te le ale alanga al tātou atunu. Tau ngā pāsesi. Ia ke loinga pe la kalkolua whelwha whele aluanga i New Zealand ma Australia. Ia atono le foi wo fata ua foi. Ia pole ase au wala fa mama venga. Ia e mafai ai ona fo ia nai lui tau ia. O le leo whanga ngai tātou tolu se lau miliona. O tupe teu whawhai ngā luenga. Mo le whatauina o le vaalele. Ale Samoa Airways. Ia mo le toe amataina.
E 50 miliona. Tupe teu whawhainga luenga e whaatauwai ia wa alalo. Ia molwhainga malanga le ba o sawa i maupolu. Ia mai se fo le ba o Samoa, ma Amerika Samoa. O le mai tauina le tātou Itumalo Falealili tasi. Ia e whaiasina tele o tātou whalital malo. O nisi o vaenga tāua o lo tele tupe maua. Ma vanoa whainga luenga i tutono Itumalo. Ia o leo whaanganga se lau miliona. Ia mo le whaalelei au whalital malo tau watiae. Ai mai se foi o lātou wan whale. O lona winga e 2 miliona i le tausanga. Ai se lau miliona pe atu whaatasi le 5 tausanga. 50 miliona mo whaatoanga whaapisinisi. E si iti ai o loa whaatau i whafo. Se tasi leo vainga tau lai matapenanga le tātou vainga whaupawhai. Tu iti al tātou wola whaalangolango i o loa whaatau mai whafo. Se tasi le nao tu petele al tātou malo whaatu peina ia tātou o loa. Ai manatu o le tali lea o le tātou miliona tāla leo si iti al 2 miliona. E mawhai ai o na silisila i folava le tu malo ati na ea tātou whaatoanga. O whai ngā whaiva, o mea te tua iai, ma mea te lalanga ai ia le tātou whongatau mawha, ina ia mautinoa e te ngawha tau 5 i mea lava e maua i o e 5. O le whaltupe o ati nae, ia e le tau whailo le tāua fo i o matawha i o i le tātou whaltupe le whaltupe leo ati nae. E pei lava le whaltupe lea, e iai mana onga o ati nae ngā whapitoa. I whaatoanga mwhai ngā whaiva. Ia manatu fo. Ia o leo te vaai ai le tō whaipule sa tūlai mai o pionga a TOELUPE. Ia o se tasi lea ona taumawhainga. Ia o le abe o fua whaatoanga i whafo. Lona uwinga e toa telefo i tātou au whai whaatoanga i tātou i Itumalo nei. Ia o lea ua whaanganga ai tātou 50 miliona. Mo le whaltupe o ati nai. E mawhai ona maua i tātou no ngā tupe. I se tau mawalalo o le tupe tului. Ia e whai o kia e mo tātou whātoanga. E mai se i poio nisi o business i fogo. Ia e 30 miliona mo tātou tālonga. Ia e whaanganga mo tātou tālonga. E mai se i fo ile atina e inga o tālonga i tutono le tātou atunu. Ia atunu o le tau whainga lea o lau folsanga. Al pa ia al tātou i Itumalo ma le ainga salevi. O a lava ia mātou moonga, o a mātou whaamanuianga ia lau atu. E le mawhai o na o atu. Pe a le tū la i mai le fionga le tātou suita wāia te lupe. Mātou whaamumoe atu ina maole. Mātou fo ia whaapepaina atu o le mātou anavatau. Ina ia mai tau wina. E iai le malamalamanga atoa. Ia i whaamanianga o lea ua tāpena le tātou vaenga whaupufai. Pe a sao i maau le sāfo lau le tātou whatua tua i le atua Samoa o tasi. Whaftai so i fua mai a manuia. Ia, o la au tau sila loa. Le paia mal mamalu mawalunga o le tātou a inga le nei tūla o le aso. I le au waa o le whatua tua i le atua Samoa o tasi. Na watu lewa nore nei. E tau te sila ai po ai le tātou au waa fau. O le iai al tau lua sifuru le na mātou folau. Whanguftalai sui whanguftalai o mātou sa avea minister. Ma e sa minister langolango e le ise si o lo ese o le ae atoa. A o le si tō tōru sutasi. Ia o le paia ma le mamalu o isi Itumalo uma ua whai mai o lātou pou. Mo le sirifia. O le ala po le nāna whaingo fia e le filinga. Na tupu lo le whalawelawe. O le vai aso ana so ai. O vai atu lo u ngā solo atu le tunu. E le iai se teimi e tasi na o sa vali ai e SAILI se sui. E pei o ngā luenga mamafa na whea ngai lua whelu sutasi. O lona winga, o la sa langona o mai sa moa mele sa tupu. Ia, usi mai lau mai moa, ma lau sirsila,
O le ainga nei, o le whātua tua I le tua sa mo utasi. Atia! Alo! E la ona! Rupatasi o tō ao, tātou whawhiloai sui mai tu mua. Itumalo Falealili mua, tātou whawhiloai manu lele ua pare tā sala talitau tō male. Ātua mai mo sui Itumalo Falealili mua, mo ALOFA nere, meri, o winga kareu. Ātua mai mo sui Itumalo Falealili, Aloha Rui Ken Kao. Aja! Aku berfirman, Itumalo Falealili. Ale benar ale. Aki mai. Itumalo Falealili mua, Samaina, Kirisome, Kirimekala, Taupapa. Aki mai.
Itumalo
mai o sito va Itumalo Falealili. Sino sebe o se non trava qui. Batia. Sino Itumalo Falealili lava. Se pata e te wati subtolu pati mai. Pati mai mo le Itumalo ala tau e siko. Tatou Aiga, SAILI, LUMANA'I, Baloanga, Taititi ona. Pati mai mo le Itumalo sa lenga mulua. Ila fono David Hunter. Pati mai mo suita bao le Itumalo sa lenga lua. Le lua sanato karene tofani. Pati mai Itumalo Falealili lua Paulatane Piu Iona Pao Falealili lua lava Tatou Feiloaiga Piu Paulatane Onivasio Asa Pati mai Tatou Feiloaiga le Itumalo sa tupaitea Asiata Rosibi Setu Pati mai Feiloaiga poi leisi suyo sa tupaitea Asiata Tavui Tafu Salvao Leo Sui muli mo tele sala fai Feiloaiga le Itumalo Falealili tolu ai putea misa toni ALOFA pati mai o sui umana o le tatou moli tele nei salapai ya te mais tatou tele ia le tatou Itumalo Falealili ia o le tatou aiga na e lava ua tou sisile mai pa ia o Samoa ua ofia pa ia i tapaau ma ainga e fia aingo tupu aino nofo aino papa ma aina te whaifā lea ua fia mai pa ia foi le nofo apule wapule ono i sa la fai sa fotu la fai ma vai tutu finao ia la vea ia asiata matia i tuau mpalauli lea ua fia mai Te lainga fai a leo moenga sunga lufilufi sunga tui sa mau a inga ili taima le vaa fonti o leo wa ue mai. E o mai se i o tau sisi la mai pe mate pasia le wa. Ia ma mai lau tau whamanianga leo a tō manu o wale tala lea e ma lau tau tau langa pati. Papaitele alei whae ua mātou ia o te manatu la lori lei nei TOELUPE ia whio mai e whaisau tala whae o tātou Itumalo tu batasi o tau ao tātou whawhenoi Teo ngare li pepule Teo ngare li mista TOELUPE ONESEMO E mai se pati tele, ai o dare tu malo. Ya. O le aso ma moe. Vai ale le fea o tau moli le neta ao. Le tau o le ALOFA. Yo pe ona sa no el tersa. Tai o sa ninga. Ao fa penga wal tatu Itumalo. Ai o tatu Itumalo e. Fio la ngafa malalo nofo. Tawanga sese ya te Falealili. Aya Tatou tu samani suel to tangaloa. To savili fiole. Fiole amelisa. Fiole lua malto fa tamatani. Aya le sulu filufi malota pau tu Samoa. Ai salva lasi. Lo tuto valu malu ya te tauluniu.
ma whaalo whiruwhinga. Aia le lai tū sa mani, whio teo, le nawatau, whio funti, a whio alo tua tenga loa, uso li, ma le nofua swafa. E alo tūtua whaa, ma le loto I whale o man Samoa. Tō tōn manino la inga satalo. Tōn matuia, talo mangao. Lof talenga, folau tolas, e lio ainga. E loto teimale, matuia on fia. Ia loto ainga satalo, e tō sielo tātou Itumalo. Taua ngai se Falealili. O via le tua le nei aso. Oe, upale atunu fai mai e tele aso e le lawaso. Ao le aso na nafisa tātou vaia. Folinga e whaamalu malu. Pei tai o le pōna, e mo ai ma pā ele fai tili. E mo le wila laga bilei. Ai se ata pena ai le aso mo le tātou whaama moe. Ioe, uleo mo tātou Feiloaiga mo le teita. La uli al mali toa. Le tama seu ngongo. La fulafua tama seu ngongo. Sa seu malo yo tua mota. Falealili. Tau ai tātou ngafa la insa mali toa. Uleo tātou Feiloaiga mo le tātou Aiga. Le whātua tua I le atua Samoa tasi. Oi. Tātou tari malo no tātou Aiga. A tātou tu e tepa le lua whelua tasi. Le ai se mawhai le whatua tua I le atua Samoa tasi. Le mai a o le wha. Fultau sanga se eil pulenga. E alo whatua tuanga Falealili. Sa e to pule mo TOELUPE. I le whale atua. Na o tātou an mālo PALOTA se mespatipati. Oe. I le whale atua na o TOELUPE lava na tulai. Talo manga so sani. I la ule male toa. Tau tua sa fapito. O le mea lea e ofo ele loto. Aisa o le tau ala utou fatua tua. O le tau ala utou ALOFA ia Samoa. Aisa ele ngalo le loto le. Fengol to soviti. Le ngalo loto. Fatu tuanga na mai e. Ave fu al wal tatu Itumalo. Lana fesili pe te fia te a tsael tatu Itumalo. No tali te mana e su ele AMIOTONU. A wai ma faio na ti ae so se ainga so se no so se Itumalo. Pe ave ese pulenga pio pio. Whainga malo pio pio. Le ana lea e o momo le loto I le nei aso. Tau pati meo le tātou Itumalo. Aisa o mau waalo tu whatua tua. Oe, wautou tali tonu. Wautou tali tonu. I le ALOFA le tātou Aiga lea. Whatua tua I le atua Samoa tasi. Leila aso, Falealili pe ano tam whai atu. Sa e to pule lufi e la lango le la ule al mali to tau tuor sa fapito tau tu fe me tau tu salvalas o tau tu ale mtafa o tau tu ale il tupua aisa tau tu ale tu ya tua fa fitai Falealili fa fitai la pule i la pule to fa ngai na ilo fatawa awa te fa noi I lauta po inga le leoa
E mawhanawhana ma maua le lotu tele. I le whaatasi me o le ngangaisa. I lau tāpua inga leo leo ama le tu atu i le atua. Whamalono sai Falealili. Oi. Tingale vai vai. O vai vai ngai tele. Sa e ono sai. Ai sea, tu mau alfa tu Falealili. To malama ye le aso. E matua ai lau tu sui fai pule fa ftai. Oi. Sa tau fau ma tau amata. Le folonga lau tu sui fai pule. Alo tau fatu tuanga ma lau tu talo. Wa MANUIA ye uia ele I umal pai. Wa MANUIA. Oi. Lau tu tau langa te talo pai o lau fai ngā ruenga. E me selu tātou Itumalo. E tu mawai le whaatua tua. O lau tau sui fai pule. E me se pati whaafetai I le atua. E panga lea e tele whaafitau leo. Le ala pensa unole whionga te ta. E oe. E le moe loa te apolo. SAILI mai al te apolo le petit file mu. E mai se pe a iailana. Lana whanau whatua tua. E oe, tupu whawhita auli. Tupu matangi lua wa. Wa whaina le wholanga. A il tali tonunga ele iai se mea tasi wa lilo I lau silfanga Falealili. E oe, le winga lea, le nganga lea, ma whanai le lotu. E mal wha mo le nei aso. Talo whai lau Tatou Aiga e. E au mōri maula au whai ngā ruenga le atua. Le tau sangamara nā mtanga. Pe silingia le tātou whawai le atua. Mōri mau whai nisi. Lau whai ngā ruenga e. Tā te moe ala e. I lui mata. Au ai nei o whaia nei mea wa o ona. Ai se a wo ia. Tātou whai ngā malo. Wo ia le LUMANA'I o tātou tupulanga. A o le wholaunga e le whaingo whiona ta pena o tūtu āma o tātou matua. E ona sau noa e le whionga te ta. Le mea lea e tau fau ngata ai le LUMANA'I. Ai se ai le whaingo whie. O le upu ala u whainga alunga e le o tau o tau matangata. Au a li o le nila rolangi. Le mea lea pe tai Falealili. Tu mau al whaatua tua I le atua o le Tatou Aiga. Tu mau al whaatua tua I lau tō nofu te talo. Le ala lea e nei tuaso ia tele Tatou ngā ruenga. Tele ngā ruenga le maea. Ai tele fui ngā ruenga ua. Ai on whaatino. Tatou miliona mua ia pēa on sau nole whionga le te tai. Tō tele le tātou Itumalo. Oi, tau whasosoa le tātou miliona. Whamoe monga le whon whawai e le whionga I le. Sa o lume a me le isaa, sui te whono. Me se tupu mata maali e le tātou Itumalo le whon whawai. Le whamoe monga na iei le miliona momo. E una I le tātou Itumalo Aiga. Pei tai, tele whawhita auli. Mua, miliona lona lua, whamatu atu I awhio anga. A wala utou lufilufinga lima le lei. Mai tau ina ai, ia le tino mai o ati nae. O se fianga tele lea. Il tātou whon whaavai ma so mātou tamu whainga. Ina uma whai ona whai nisi o whaatinonga. Ela ia o onga. Ela I whale komiti. Ela I whale o le nuu. Ia ma ati nae ese. E tapu e ai o tātou tangata se mese pati. Oi. E mole le nganga whaafitetele. E te minei o leu o ta oto mai I a le fitu se lau afe o tātou miliona lontolu. Le ua mata ono whaatino ai nisi o ngā ruenga. Pei tae o ngā ruenga whaau au. Al whon whawai le auto e tu atu miliona lontolu. Ia ele whaatinonga ma le lufilufinga lima le lei. A tātou nu mafioanga. Se mai se pati.
Oi, a dono le miliona LUMANA'I pe fonoa il tatou fon fawai. E la sila le atina pe ono sa no le fionga ile. Teitai. Ta fatolu ale tau na pe il Tatou Aiga. Le kalisia pule malu ale fai pule. Mal fai nga malo. Ala le ile na tainga. Ya, atonu se LUMANA'I. Ya, so swani mo tatou kalisia. Oi, so swani. Ya. Ola lengang fa tai. Ya, tatou fon fa vai fiongai. Sui mamalo fon tatou fon fa vai le fengo. Ya ua tau e manulu tatou faiva le nei pai inga. E uia le mai. Al leo te oto le alafua mo le LUMANA'I. Fa tai le fionga le fengenga taulangi le tatou komiti. Sunga fotai siman tama pensioni o le sa fitai tunga wal tatou fon fa vai. Se me se pati fa fitai ai sao ya le sunga le fa fengenga pensioni. Sunga ya fotai siman fa penale fa fitai le fionga le lisa. Fa le lea pili fai titi o na MANUIA ona mamalu yo ona le natu alofa le tatou Itumalo le feonga le sa o luma ya Malaysia e sa tatou nuti me le tatou fon favae e mai se pati sa taua ia after il tatou o fai ngā luenga pul mamalu alim fai pule ala i tatou suita mai tae masui anu malonga lulue mo le tatou Itumalo apena fi falo se ngang faftai il komite tina io e sa o mata mai tai faltua matausi ia il komite le tatou Itumalo i lautou ngā luenga langa me lelei aua le MANUIA Aiga sa faatino le tatou misi atonu o misi le tatou misi le nei tausanga ia ona o tulaga o iai faiga palota le maopopoga ia o le komite atina se mai se patipati oe ia malosi le tatou Itumalo ia o faafetai pe ao silifia ia le ua faamatuu mai le moaina o le tatou falema'i ia i tausaga atoa sa fitaʻituga iai le malosi o nuu mafioaga pule mamalu ali faipule mo le atu le gaga faafetai feai masui o le minista o soifo maloloina faʻitumalo ia le feoga ia nai tulipe ia tusi o le galuega pe ona feagai ai ia malosi o le tatou o Itumalo ia pe ao silafia o nau faasolo atu leisi faapopoga o le konkalate lava lea e ala i le faamamaina o tatou falema'i le foi faamatuu ma le Itumalo faatino le galuega ma ua nai se leni e fesoasoani i le tatou Itumalo se mai se patipati ia e faaleo i le gaga faafetai e uia o ese tatou tolitonuga i le feoga le minista ia valasi tafito ia mo le faamatuu mai ui galuega ia mo le faatinoina o le tatou Itumalo le faamoemoe lea oe faamoemoe lea ia te pu'e le tamao aiga i te tonu o tatou nuu mafioaga ma le tatou Itumalo o agaluega e mafai ona tatou faatino o loo faatino le malo e i le talitonuga mai se le finagalo le feoga le taitaʻi e a ona faatino i tatou te pu'e ai lo tatou tamao aiga ia ona i te upu i le afiafi e le ia se fai vai asa ma se mau ioe le ia se e le atoa foi ni o se fai va ai se a poto al tautai e ia le te me se ai me le e mulmuli atu fai malu puenga pa io il tatou Itumalo ioe talitonu i lau faapalipale i lou titi faitama faapalipale ai se vai o le faipule ioe o le isi foi taimi e vele naunau alofa ia ae sopo tuaoi ai se taumafaiga me lea le tatou Itumalo o ani faaletonu o le paeaiga outua faatea ia i nuu le ainā
E tātou sa ngā iane ai o le tai. A wāle. Ia le anga i le LUMANA'I. Te tonu le tātou Itumalo whamoe mengol. Lo tau sui fai pule. O le tau sisi le AMIOTONU. Oi, le ala lea na tuli e se ai e sau whapito. Tu lou le whionga le. Sau papa. Ai sea. Na momoli e le tau Falealili. Sa ili mo le AMIOTONU. Katoa whaatino ai isi vaengo tu la whangu. Ai sea. Mo wha i le 5 tausanga. O ta oto le vaenga. Ai sili ai. Sa tua ia i fo i whaipule o Falealili. Oi. Le ala lea na tuli e se ai ele. Sa whapito. Ona o le whinau mo le AMIOTONU. Upua o le nei aso pe o le sao nol tama teitai. Tau sisi le AMIOTONU. Nau le alofa. Ma sawa vali ma logo tua ma le loto maulalo. Oi. O le te talo lea le tatou Itumalo. Oi. Te fia tau tua mo oi Falealili. Te fia whaau le alofa. Saili AMIOTONU. Wow, whai o Samoa. Io e whanga so tutoe. O le ola, mo si tatou Itumalo. E mana tua ia upu ale. Ale tama ia o ka whau olo. O lau tau whaipule. E whaia o le toe mea lea. Ona wala au lolo le atua iai. Ioi, whapenala ngā lue. Ioi. E le moi noa ma ka whau. Le au man o. Aisa, o le tau o le alofa. Whapenala alofa, Falealili. Nau ta inga na. Ia. Te leina au leanga. Tau le te ua. Lau tau whaipule. Eoe. Awa e maua ale loto. A au leanga. E tu maule loto maulalo. Eoe. Nanga au le leo. Ona fia mau lunga lea. Manuia le talanga lea. Manuia le Tatou Aiga. Tatou tua le tua Samoa tas. Manuia le tapu Aiga le Tatou Itumalo. Manuia le tapu Aiga sa Falealili mai whafonga mai whafu. Kua mai manuia. Ia, e manatu whaifo ele nā loa i ona tu mawha whiri malae. Falealili o a upu tomua ane na whai atu la matanga. E le tau saili so mato wala i malo. Le tau fofola se fala. Taimi tato whelua i mua lua whelu sutasi. Wana o hao se taitai fono. O hao foi o le sui taita. Ao le taimini nei. Wa afa e tasi lo Tatou Aiga. E whai au mataitai o le whainga malo. E vea le whionga i atu TOELUPE. E whai masui te whono. Wal Tatou. Falealili o a upu foi na whetu mua. E ta whai ngafa o le Tatou Itumalo le vanga whao whai. Le fio atu ia le alo fui mono mi mio le mausa fui mono le sa fai atu tama fa na le Itumalo to polo fui mo to ngafa le sa fai atu e ui le tele le I ka sio kinga ia ka wa tai melo li mai nei e tele voi te mi tele stai mai vai o sa ka ki kwa o lo fa sino manga fui mono ata no ai salani oe te suli mai atu atanga loa o liuri le awa. Oe o suli o mahae, oe o suli o kiloma, oe o suli o patea. A manulu atu o Aiga, o le tele le mau Aiga le whau lai o le amo o le kaimikasi.
Ai alu suanga le vatele fa manuia le tua. O le taitainga o le malo le iai suli o Falealili. Au mato mana tulanga lea o to eta ua ele. Fionga le fai pule le upua lea. O ai na faia nei mea wa o ona. Ai foi to te sirfia sa valinga TOELUPE le malo. E matautia foi mena tupu ai. Tua inga mata ngā, ma tua inga e ta wawa ina mau whatua tua. I tofo ina o le whatua tua. Nā, sau wale tali ma mame uma. Lona winga, e le ngā luenga lea tua mo ia. TOELUPE, a wete loto vai. We are the last league. Ai tua tatu tuma. Le wai tō sisira mai atel. E o mai al tai au nei o lai kauloka. Ai tu te vai ele laua le unga o le famsinonga o le famsinonga o le SAILI le AMIOTONU ile maliu o tamititi le noti no wal wai faile su anga fa pitoa ona wa fiu fa tali le leo ele se mea na to woi lo manisi fa su anga ai mai su wa walu fa faul me le anga tu ai isi au in tu ai TOELUPE na la vea o tiel tamalea tu wa ia tua iwa ele leu maliu. Ale tau te vavai. Ale fefe solo fasio kangaka. O tau vai tai au nei, ia o tau avel tangi fie me. O te le malolo. Ia longa i maua le AMIOTONU me ia. E tau te fiu. Tau te fiu e pupungi la tautala. Tau te fiu. O te tau alanga pea mo Samoa tau le AMIOTONU. Falealili o momo o ngā ALOFA na mo tatou Itumalo. Ai sea tatou te nau. E le isa o ngā tau te o iati na e le atunu. A lo whiringira seito maltitania. Le anga i whai ngā malo pio. Whai ngā malo ele lea polo kiki leanga. Por kiki whasio tangata. Le tatou te tamu whaine whasa o sao papu. Uyo lea whai sa mato upu. Ia o tatou Itumalo le ase upu ua le tau tamali i lau tō whaafonga ma lau tō sisila ma rua ve whale lo tō whirangalo. Se upu la vale whaafo i mele whatua tua i le tua Samoa tasi. E tatou tau whai tatalo whaatasi le tua i maua se whai ngā whiriwhiringa while mo Samoa. Tatou sanga ia e ai o le tai pe ono whai atu. Tatou Itumalo i nei potasi whangamalama e tau i salani malo fisula o le tatou ainga whatasi nā ia e tatou talo i le atua ia marifi le mua le li taimatali i ai le tala lea ua le tapu ainga tatou tamawhantina whaleanganga i nei a manuia le tatou whamoemoe Falealili o
Malo soy fuego de María. Ia le kala fai mai a ka le bau po wango. E longo ale ko sivi lang si. Se o lewa longo ile ko lo fa anga ori kal se ulinga ia fi. Le foi o fa lai papa ofo fa ka olofa mai kaio kalaula. Me ma fu asia. Se le anga fai nga kai pi ia le pule le lo kifa. E kua foi le papa lo le papa ofo. Ai ana ngai fie. E le saka anga ko loa ngari siwa balua. Pe le kala fai le suanga ai po ngai faleaka. E le se fa kol kol nga kama foi pe kala ya lo le manga. Ai ana ngai fie. So ko fanga filifili. O le uka SAILI le tua. Ai mo yai le ngai fie. Mo le aku le ngang fa kai kele. Lau sunga tai tai lau le mali to. Ma lo si sila ile tua mo no fingalo Falealili la masa tatu to lang pati ile tua o mai ni le tua le jatu o fio le tua le nei la winga fa matalanga ma lo SAILI le tua ya le tatalo male angpong o fa petai la Falealili la nga le se meta to te mafaya pe au no male tua pe matala tu si au yo ba ma jatu o hoi se fa sanga tau mai e fiu tangata fi fulia I tato e fiu tangata fa leanga tio tato baenga pa upai e anga le ya le tua e ana manatu nei baenga le pia pele tele se tala talo ai manatu nei fia te manatu ale tala mose ina o atu Israelu mai kupitu me tu lo aku ai tupitu o wol malanga Israel o se tala ia e fa o Sofia fo I moe luanga ia wa fo se tato baenga fa upufai ma wo atu tau atu vai sami lo la fa mare wo muy ai kupito a te lor me mana ile tangata le yamos tangata to le loto tangata fa to tua ile tua fa mare tala mosa ya Israelu au to te fefefe tau no to tu mo to baba ai a ta pena ile tua fa tanga mo to o la ngona fo ile Falealili le fio la ngafa ma le langofo mare tawanga se ya Falealili o lo si le sila le tua la utongo le fai ile ao male po sufi le tua e ala il tatalo male ampongi manatu le ne fiafi alofa mai le tua ne fiafi pa manuia le tua tato vaenga ye fa penana ye ile anga le leo le tua ele lona ne fiafi ya e fai fu alfa fai va yo fu falo alo ele langona maulunga ne fiafi ya lauli ele tau sufia le ala la tu te fai to ia pe ko ka fa le nga foi ko engal malama se o le wala for ka lo mea ile nga fiafi ngai lo nga ma wolunga nga fiafi lauli o lo ainga ngai o ngai ku punga ku ai fa au kama ngai itupu ngai lo nga ainga sa mali ko ainga sa kapua ya ole kau se kalo ai nga kau kupu ai me se foi pa io ngai ku malo pa pele la kama fa ya ku ngai fio mai la fio la la ul mal toa ala fa ka mali la leo fo wa ku mar sala su ya leo fo wa ku le mamsa ngai fifi ya o la sua karsua o le ALOFA ya o le ka ko ya la fa ngofia nge fiafi le o fa LUTUPE lima se lau tala ya au fika ya ku le kiwa ba ile ko malea lauli
O le konga le saka o koe farfasa. O le maoka nga malepe eko finga whanga o whangenge. O whikuku ngai malai o kumua. Lewa ka kala ngai a fiafi. E ko wha i lau fionga la ule malito. Ya. Ia lewa ka penga inga malo pasese. E afe kala. Ya. Ele mama fisi fakamale mai. Pio kala fai le ku la inga le kuma inga malo si le kula. Le mangaku si maku ka maf. Le kuma lo. Ile mawalunga si kako vaenga fa upu fai. Fa pele ile akam fayaku le ngai vaenga le ku malo. Awal fa kamali ile ala usunga le. Ile kako vaenga fa upu fai. Ya leo fa wakula mausa e fa le kamina ko ile ngai pe o ka ke e fa ma luluak ya leo ai leo o ma ka pe ngai lo ko sua ka sua o le mangu palangi ya leo ka kia fa fo bange le malu ya ufika ya kulikonga lea kon mangi ka kamari Orkofa ya. Orkofa le. Ole i saka oko ipo kasi fanga balama. Ole i la ai. Pa io ALOFA ngeng. Leo la ko fa ai. Le mawalunga sio kako ba nga fa fa ngepia. Ole ili marsiapo. Ya, lo ko pasese lua afe chala. Ya, lau sungai fong fitalai, malo toa. Lango so se kai mia ya pe ya o ya be mamafa. O lela kam fa yakul, dengai ku malo, ala fa kamari le. Ya, berko falea ilawa fionga fonga fitalai Pak susul mai oleh dia ya ko fale lo fionga fonga fitalai ya olau ke kusi ya 5 selau cala. Ya, lau fionga leo kalaki. Ya, olela kam fayaku. Orko fale ya. Lau fionga le fai pule. Ya, olau ke kusile 5 selau cala. Tai. Aku. Pakamari. Ya. Pulang ang losa. Yo lela kam fayaku. Olau ko fale. Ko fale fuwak. Ya, olau ke kusi 5 selau cala. Ya. TOELUPE. Le ku o lalo si ka ku kumano la fiong. Kamao le pa ku kumano. Pa bele le la kam foya. O ko fale la fiong el fai pule. E por sui pa le mia foi.
O lau ke kusi lea, 5 selau tala. Ya, ya lumai lau sunga Feilau kusi. Ya leu ka pingai ngalau ke kusi. Leu fowaku male. O sala. Toru selau tala. Kainau. Ya, lau fionga awa pa mulpola. Por sui fong fitalai. Ya lumai lau ke kusi lea. Kai. Ya, lau fikalai ngaku uang si, o lau ke kusi lea. Lau fowak. Koru se lau tala. Kai mengaku ide. Ya, leu kapinga inga fon mafkanga kinga. Ngai kumalo, se ke kusi fakawa, e moli aku inga. Aware mafkanga kinga. Kasi lea fekala. Taile, na kun mafkanga kingao, for kuo, sui faurion. Ilo fingo vengo neto. Porque awila ke, porque Kalau lo yai foi ma sui faurion iwa, le ngi for kuo, apa for ngi so avongo inga. Fa ko ke le mafkanga. Ya, o ngai lo fa ngai mo kanga kaya. Ya wasio kaku panemenge wasio kaku baenga fa pufai yo lela kau Feiloaiga ngai baenga le pipi ya sala Paulo ya lau ke kusile kamsa aftai ya lau fionga misanga masinga lupe ya lau ke kusile kai le Feiloaiga le ya fui mafuao o lau ke kusile lengang aftai ya TOELUPE ya o lau ke kusi lea ya o ke kusi lea ya ALOFA anga komiki PALOTA a Falealili ngume lakasi o lea amul muriaku aftai ya fe kala tai dau ya. Ade mangingo o mangai kalu. Ya. Ya, o me ALOFA lea. Wa fuku famwanga. Motula epa awa pau. Faftai. Lea wa fu ya. Ya. Ia masalo siapa ngo ma ko fia ngai fai malape o kalo ngai fiafi. Ile sa o fai longa ko ngo suafa bangi ngai fiafi. Au lela ku wa kanga kala ko ia ngaki fa leo akua. E foi pakingo ko ngai fa mo ngai fiafi. Makala ngo ma ko fia ngai sunga. Fai. Ka ko fa pengang fai. E ALOFA atua alu le aso vela folfala e umi opo mano opo pa un faltolo sala na umi tatonunga ne aso ya malo fa aftai leo te atu so tonga tu pala a walter salea sunga taita yo sauni ya aole le ale to tu ma o setala o se faloaloa fatauva nei faifeau samatau falelatai o le manono o le salelolonga e tele lava pele lausunga taitai na ule le malietoa ta ua samatau ta utu falelatai ta ua foiofanga ia wale fio to'ongo ma ia ainga sanmurianga na unasa ia louta mai unasa li o louta mau tua urula sa tuitua tau ana faitau nei o le nei la tali o tua urula se me alofa fata va ale lo sunga te telefon lau fitalenga le bangang foa poni po lau fitalenga tele ai
Ya, tolo wa o le uso. E nai te silafia, e levo ma ua masautama. O halo fo tamalangi, fetalainga fo ya mano, fetalainga ya pa. Le na lo tai tu, mo ta ainga, lo ta maftanga le fa ngaloina, o le nei lo uso. Awale ngaluenga le atu, e le tu, le fioanga o santalo. Se me alofa faitawa ne ai, o le ai lo ainga, i Falealili nei. Songa mulpola, lau fitalenga au apa au. Ea lena e usu atu se o tua fene. Ea teli. Whaingta fo oil niu mana. Li liu i manono, mawhaitu onga pole te lea le tautala. Ea, me alofa fata wa awa, lau fionga sui fonga fetalai. Lau fitalenga au pa au. So to lua ya la le to fa pu e sa mai o le tu malole o le mata e vave fa saleanga so mai sungal matua le tinga vale vale ai wata pa um sale longa nga le sa for fola avola le kinga ya me lo fa ta va fa ta wa ai ya le ai lo to fine ya male nei foi matua le nei tu le antuno wa fa ne so ta mali tu malo lo fionga TOELUPE malo fa va malo sa lo so no te ta lo tele ale o tofi atu le tu malo tofi atu e talo faluaina sui pale mia le tatou pe umbale palota le lua sumreiva Aukuso pele ya le anga ele tasi so pulo la leo le tawan fai tawan ai o maya senga ngofo ilunga o insingia mawalunga fateli ai pawan leo le Falealili lai filo ai o la insingia le o falsape afai TOELUPE tawan fai tawan ai ya se me alofa vata wala fionga fa MANUIAUTELE le tua toenga fa moenga vo ne yaso want to la awa to le tu ya angale le tua fa MANUIA pa ya fa ngobenga ya mai se Falealili tasi so fa yeso amen ya la ko fie le yo pa ke ya ngaku o le au le ko e ka yu kuma au pe o ke ko e la foi kua ia kiri ua lofa ua fa ngase ia ia maulunga le aso o vela foi fala le afa pu ia mako upu ia ai borsilfia la sunga la le mariko lo fionga le kai o leo ngai malele le kemi sola o ainga Falealili akoa mo ilava ai kawa inga mako failo ya lo wainga peo ngai malele pake ai sapungawa o fa pele sama ko fam kalanga ola ka mo fa yaku ya lo uso lo ka usanga o sila inga ai ale ka mo fainga o akingai o fa ilangi le fo langa o ka ko ma ya le o ke bloka i va fosi ele mo fa yonga ngalo ki mainga on va pele ola kam fayaku ole ko fare la sunga la ulen madikolo fionga le fonga mod yakule ke ko sile lima sela kala ako va enga fa fai pe ang mako fayaku awa ma on kiva ele mo fayang ko ilalo le ALOFA ba vai ALOFA o le me ALOFA lea pakia ka marko fa mangu mala inga sa punga awar ka ko ainga fa ko le ko sa mo kas lima selau kala ya ka luayo ngai o le alo le makua klai asengi sa lo te ale make mafuka wa musu mai fa o langa me ALOFA ile kama makua or ka ko ainga fa ko le ko sa mo kas ya or ko yu kai fo yole ba ko fongo ke fa ya leo fa me ALOFA mai ya ve million taustea ya bolonga kama makua ya te to ala peto e lua sela kala le mo fa yo fa ngalo se uso ya mua pangile sekati
ia pauia e o le pea lua se lau kala lea a kongo le kelengi sia kupe maua e o le kula wala la kala ka ko ainga e o salangi malo fisula ia o nga fapelo sa mako fa makalanga lo fangia le kua ni yaso o ia o le e sawale lupe se mai ia o le ua fa o mai foi ia le me alofa le alo pali tele seu malo u fanfana sawa fea ba fatua ya lilia ya yulia ya manayo nalo ya elua se lau mole fionga ile ya va au dua se lau tala ya nalo leo suanga va tele ya papela sa mato fam talanga so mato leo fa popo ile saunoanga tata ma fa feaua ma e ile tau sola sanga fa popo to manuia o mama o to mama na e to tu lai mai tato vainga fa fai so i fua la lei i nga i te kumalo Falealili poto la ngafa mala lungofa mkawanga este ke Falealili ia mawar so i fua manguia e ola ko kalanga so i fua me manguia ia e manatua o da tu fasili nei le pa ia male mamalu nei mauta pe a xa o tu la e fui mau no tonu o ta sin fanga malama awa rele yo ro tu ia ai o le o mana fola fala e fionga e te taio o le tatou vaenga fa tu le tu Samoa ta e le to tau whairoina la o tatou ngafa maso o tanga wa mafu ai ai mai che o au fui maono nonu alo fui maono na oia alo nonu o le sao na swafa o fui maono la ia po nonu foi nga whangau ngai po kasi e le whanau salangi o inei po tasi leo na whana wai ma ola ai ia ma to ai lea ma si tatou fioanga salani ia ona o ngafa lava ia ma so tanga whaare soifuanga nei o mafu ai ai o te whai te tela leo tura i lumo lau whainga duanga pa ia lea whamon mole e wha maruruat ai Lawa fionga i le taitei whono, o leo wa umana e fofola na whala ma wha i loa so tanga i o tatou ngafa, i a ma so tanga wha o tatou tūmalo. O le memonia, e le pe pero lau saunoanga, ta sao le lei. E te suri e kwa e nye i sa le ilua e taulawa i o i sapunawa. Ioe, o le tuatanga loa uri le ava, le e te suri mai ai, le ye le do songa le o fo soi ma vai o suri la le yo vai sa fai tui ya fo soi oi ya ono no vinga o to o suri moni o Falealili a Falealili foi o le ainga das e fo wale nei me no a lunga lava foi por kiki o palo ia ai tasti ale tu malo a fai o potasti fanga malama o salaniana malo fisula salani malo fisula o potasti fo na fanga malama io tau tala le me AMIOTONU o le melea ia ona o ma ua o ma tua na mo fionga ile te fono o le na ua saunia le tatu tu malo le pa ia le nei tu le ngafa ma le pa ia le tu malo le wa saunia ia fa lo longa e tu sai ma le va fe ngai ai ma le tatou vaenga fa o pai ro to wa ki o mai matala mai o a o ma o ma tua e taua o le lango sua ia awa ma tu atu ma tau au so soani tatou tu malo yo la e ia mo le nei tu o le ngafa o le ala la te me la ma tau mo fai ai ma le fa nau ia o mea umalawa sa unio tatou tu malo le nei Falealili no matasi ia po le nei foi tu o le ngafa
ia wale tatou vaenga whao whai o na whapere ia lau whionga te tai na whapupua mātou lau whionga te tai o lau tō whārea ua saunia i moe moe o na mālo tūmua o i lau sai lau a whamasanga maua le lua Lima te lau ia lau whionga i le whonga whitarai ia ua whape foi o na whārolo atu ia moe maro tu mua ma le whanau mo lau whionga e lima te lau tā la whainga tā lawa lo tu wāno whai lo tu wāinga tā mari toa ia ai mai se foi le lo tu wāinga tā tu le pāia i sapari ia lau tau wāenga wha upu whai o manatu a matere to e whasiri to e tai se sua po lalo se ti mea nanga leo wa uma na au iai a tuatanga loma me le sama ne tuo tatu tu malo o na whaperea o nao se tau mwhainga vai e whesoso ani ai le wha alo mawalunga o whaia le tatu tu malo o lau tau tō whālea ua sauniat pa ia le vaenga wha u whai mori atu i le seleni le tasi lafe tāla soani au tau fuafuanga a wāle tā mirusanga o whenga e manau tau tātou vaenga whau whai ia o na mātou wāele i leisi vaenga lea ia e sa whai atu fo ia le tinanei mar whanau ia le ainga sa peta ia peto fia ele e afio mai i le vaenga whau whai ia o le me alofa le o saunia e moe o le malo tu mua ia ma le fionga le ia i ono le o fionga fuatino tu pea o te lau tāla ia e whapena voi apena e moe matutunatu mo mea sili mo mea lelei o le whanwano lea moe o le maro tu mua ma le whanau i lau fionga ia lau fionga i le rifo mai lau fionga ai ono e keroma ia nau si sira mai lo uso asuafa le sa whai e tui ai ono to le pai o lo nofo i lo tu ai ngai lo sa o lana me alofa le i lo fionga na whawat ia o le fionga whai ai ono e matai ngai pasto mo i salani ia lai sa ngā ruru e whatasi ma le sui wharioli a tonu fuamuri i le fono whawaya le Itumalo o whai maunga numero 4 le mea rofa rea i ono moro fionga le sui wharioli ia lau fionga i le matua usori lau fionga a whamasanga lupe masina leone ia msalo le wai matau mai o moe o le malo tu mua o i lau sa i lau a whamasanga maua le lua ia male whanau ia e whaingata lo rua vana no whai ma le fionga ia a whamasanga TOELUPE i lo rua whale tolunga fua ia o le wharo alo re i lau fionga te utusi leo whawatu ia
E le mpeanga ngalo si o aina a inga I salani. Fui maono na o ia. Lau fionga ngapu. Ia, whaaro le lau fionga. Ia, e whapea nā foi lau fionga fui mo puao. Tari langi. Whaaro longa le moe. Ia, te wau le lawa whātua sora tau tusi a lom kua nem kwa kere tele. Ia, lau wafionga sui whaalioli, moe whaawowo, mai le Itumalo Falealili. Ia, o lea wa saunia e moe o le malo tu mua, apa masanga moa le lua. Ia, mai ono le tau whai atu. O suli o seutatia mai muninu ma se polata emo. Wala saunia le mea ALOFA le mo la fionga sui whaarori. Ia lau tarenga leo lumoenga tele ai. Whamailo matua le a te au whai a tele ai ma lore ngā lue whaafitai mo le tausinga o le Itumalo. Ia, o le whatai loe lo matua, o oe o le asi, I loto a inga I mata nofo, Ia talo whae. Ia, e ui a nganga ino o lua mo le fionga te tai. Ia e on sai. Ia, o mea lawa e tupuru soi fuanga. O mea ALOFA le ia tu oe. Ia, se o la uofa pele lea o le fionga I le awa o fiso swan o I le kia kongo ko inga se o muni e lempe ana ngalo o ia se ia o sia me ALOFA TAUVA lea pa wale me e si le fia e tu mawalo o rofa ia te oe tu mau fota mafutanga. Ia o nao mai lole I le sui whaaliori lea o loto whanga fiola pa I le fionga ia fiola pa mune. Oi talo whai. Sa o fia whai ase tala ia fiola o fiola o le ainga na o fui maono. Ia ai o te matua ai le titi fiola o ronga winga a tua jeti tu o lo watari sa tau no fetpesi tala e le siliatu le tofi le iai I lo le tula I mai o le vaenga wha au whai. Ia, e tau na wha soa le lei, ia ma le fionga ia fui mo puao, ia po ai tonu hala anu le, e tau a vele Itumalo, ia, e o manu malo na o le tatu vaenga wha au whai. Ia ananga lewa le o mai, ia wha o tia ia le mea ALOFA o saunia mo ia. Ia maua wha o tia ila utala lea, fai le mea tau ona fai tatou te fia o mai ma MANUIA ai le tatou atunu. Ia o le matou tala whaaiu. Laua fionga I le taiteifono ma le vaenga whaau fai. Ia langa wao o le fui maono na oia alo nonu. E le se te ala tala la whetoia o au le tangata matua o lo tutoe nei o le sao whainga I salani. Me moni na a lela o turai atu nei no na lela o paroka I ngai tonu tatou Itumalo I nei lela o PALOTA ai o le mena o manatu ai e si leo na whaate atu I sa o mea ALOFA mo lo u ainga sa fui mono lea fifio mai I nei vaenga whaau whai. Ia lau fionga fui maono atanoa la ule al marietoa. O lau fionga foi atanoa fui maono le wharetua o le sui whaaliori o le Itumalo nei. O fui maono na o ia anapu. O fui maono na o ia TOELUPE. O fui maono voa talilangi. O fui maono pule manufiu mai ava.
Ia, masia mātou uso le po tua ngāne foi o rau fui mauno le ia. Le tūlai mai o lai tū, ia alanga o le suafa fui mauno fo ia. O le mea rota le wa masa o nia mareire o lolo, wa matai au matai ia salani. E tasi le afeta la mo o tau suafa fui mauno uma, mo le tatou vaenga wha upwhai, le anga I tele o tau tutuangia ma whea waro ki whai. Ia, o na whaeu le o mātou upu, anga le lei mai le tua le nei aso. Ia, e whai a ma le awa I lo tu atu I luma o le au whaingano pa ia le tua. Ia whamanuia le tua I le tapua inga le au whainganoenga. Ia, ai meise foi o le pa ia mawalunga I nai tu lo tatou vaenga whao whai, lo fionga teitai, ma pa ia vaenga whao whai. Ia le soifua manuia I tatou Itumalo, I nei tu o le ngafa, I o tu pa ia mautu mo malu. Mātou wola I le rofa le tua, soifua. Ia, natu ele te pāpau ina whātupe wa muli o tau whonga, pa ia mani maa walunga o le wa marutawe. Tūlai lava mele awa mele whaala o le tele, ia, e le tautununga o vela whala ia o le a tūri ala wa pu. Tūlai mele nganga whaala o le tele, ia e fia whaale o ina, ia wale alofa foi, ia ma whae loa se mea alofa whātau waa, le ainga sa talau e ngā I malai malu, ia mele nei nuo malai malu. Ia e ale vai ngā whau whai, ia ma sui foi o le nei ainga o ngā lurue ai, tono le vai ngā whau whai. Ia mo tit fia e toa whai la tau o lo ia I tono le vai ngā whau whai, o le sunga ia sa la Paulo, mai le Itumalo sa ngā tolu, ia o le sunga ia masina lupe, makesi, ia mai le Itumalo le whanga, ia o fui ma po ao, ia mai le Itumalo lo te whanga, ia whātasi ai ma le talenga ia MAOIAUTELE TOELUPE, ia o suri o le nei a inga o lo iai, ai mātou te wha manuru atu, ia o lewa mautu watu nisi o whanonga mo sui o tātou ngā inga, ia lau sunga sa la Paulo, ia whape foi masina rupe, ia ma foi ma po au, ia o lewa mautu watu, whamanuru atu ai o na ua, whae au na whatino ni atu, ia e o le mea rofa whantau waa nei a inga, sa talawe ngai malai malu, ia ma le nei nu, ia mo le talenga ia TOELUPE, MAOIAUTELE, ia wa sa unia le tautus whantau waa lea, ia lau fionga I lau le mani atoa, waenga whao whai, ma alofa I le whaiva ma alofa I tā, ia o le mea alofa whantau waa lea le nei a inga, ia ma le nei nua malai malu, lau sunga mo le waenga whao whai. Tasi le awhi rima se lau tā la. Ia whangata mai isa mai tau tala, whamanu watu, ia ua le sua, ia le vai nei le tū rea, ia e whamoe, whātumoe le tua, ia ni mea ua o whai ona sa le nei vaenga le awhiawhi, ia manu te le ina le, ia sanga iane ai le tai lau sunga, tai ma le vaenga whau whai. Ia mani a whai pai a la inga sa le vi, ia e mesa le tū malo pot, whaaloalo whawhtei. A whekālolo ai le kungu ia so whapengei. E Feiloaiga I u ngafa, e Feiloaiga I ulu o ngafa. E Feiloaiga I le wakapuia ma le wanga ngofo. O le a whaialo leo e whai mafonga kau mori o mako makua whale anganga. A mosa vai toi whanga ma le wharekua. Mo loko sila fia. O mako makua ia. O lo ingi sila. O maea o ngā le sikala. O le la upum e kuri mai le paloka. Upumongi lea. O lo ingi sila o ngā whakafa ngase. A whekuku ngai la lau kalama lau kalangoa. E mawhainga o whai aku. Ngā usu le kuia anga kama langi a vai koi whanga le alo kui konga whael nga wha salamasinga. O le ruai ka mai kai lang whai ei pa ia mamalo Samoa. Kuia kua, kuia anga ngā koa I kele vai kama soari. Wa koa papai whanga ia salamasinga. O ngā whapele o sa mako whamkalanga la whapua mako kala. O le whakamari ngai ngā saungia.
e o mākou whareanganga, ka ua laku ia sua whaavai, mai papa sa taua, mō le kai whongo, mani vaenga whai, leo. Ngā maku aku suinga, o lea mamu sāle ngeu, whaavela whauri markau pai. O le suakai, o le pusa pisopo, ai kai il konga ma le malo markoga. O le kofalea, i la ofionga ka kai fongo fa pele malu. O le vaenga fa fai. Se fai kuala ukala lea, se kulai angea sua fa vai. Se kulai angea. Fa kai. Au ke mo fola se uma ko ka. O angi le ka le koru va bea. Telefoni me a mosa yo, mai toi fa. Mo moli aku o lo fa anga se uso. O lo ka fai mai le lai ku o vai. Ele ngalo a fiero na bao. Se tau ko nga o mako fe fiao o le papa isa tau. Tau ko nga. Tau ko nga. Ma ko ke ka kalo mo e. O la ke ku sire di masala kala. Le si foi leva enga kalo mele maku kama. O fia mo nga po e fai mai angi kala. O le sunga le whaila kusa le whaas. Pao. Se kulai mai a whamule mori. Ia, o lau, ke kusi le rosa lau kala. Manga kuange e whakafa ngase o a mosa vai toi whanga. Ia, e whapea foi, koe whai mai foi ng poko inga inkia. Kau kuanga angele ki a kongo koe inga. Sewa muli. Se kulai ange a sewa muli. Whawhikai. Ora que o kusirea e kouse lau kala. Go fast. Ia manguia lo ko fa moi. Fast. Oh. Ya sawa ya so mudi. Wa mo ka vale mo so fangua. Ia ora afeta la lea. Ia au waile. Na fianga te telefono e fa pe fo le manu. O le ainga. Fast. Ia, manatu nei tu la le aso. O le au le te se matala langa pe au te toe whaloina fo i le whawhaloa, whangita o vela nei vaenga le aso. Ai o le alo lo tu lai. Whangita le fia mai o te pau le ala taua. Le fia mai o tunu mai pea. Nenga te fo i lea fia o tausu, an malio mai o tauilili. Hai nenga te fo i lea le pa ia o le a inga sapo. Sa mo le oi ia ta wa ta mai ngoi a ta chichi mo chwa au fai se kwa ia ka kiki fa mal mole chwa ka kiki kwa au fai iona ia salo le se chula ia fionga ia fai tusi ia va au malo faltua ia se saule mato se saule mato ainga ole na malanga mai pe na moe mai a tawirili le alo tu Samoa le i tatou vai po Falealili sa muli mai ai male alo le o vaonga e sera ina yafu na saule o tawirili yo na alo ai le alo tu Samoa le o moe le oi ya le alo le o vaonga e le o mama futai va vai la inga Malaysia. Ia, ele tele ni autala, pawa lea. Lau fianga TOELUPE, e whaingtali ta inga ta kauanga. O leo kufa kasema ko me ALOFA mo ulua wala kwai kongo ka ko upu fa whainga ma ALOFA. Ia, maleanga loto maulalo, ia. Ramon mai le tua i vaenga le aso, whaftai lava. Kai dua vai ka ko mi ke sabobore.
Testing. Hey! Ia tu ila ile ava ma MAOIAUTELE solia ile Paulo fo malo le tata mafutanga le nei aso. O le vai le ofiso. O le vai le sa se ulupe ai le sunga lauli. Pe on to sila fia. Le nga pasili ai kenge. Wanga me lo se unga. Ia ai sa no lauli. Ia o lupe le na va se. Ale o fui fa tasi pe le so. Ele to tele la sala fia le to talatu. Ale fa malo mai foi. A fia masia. O se whanau e whaasino, i le toi ina nei ai sia, tala, tio, ma me lina, i nei pau tasi Falealili, ma fuaile matu o mai nei afi. Ona, se kosela. E keua pisilingia po o le ale, a walon kulai o a fia. Ia, o le tamaya asia maltina me lina, ia la ua le o tua a. O le tene ino ia Melina, to le iu, tupea, ilinga noa, soa schmidt. O se alo e whaasino e taifono, le sunga lauli al malietoa. Peo n tato ia il nea so. Ia, walawa ia kala, ai ma kaulia le lakulo mele ke ua. Ia, o whaaloalo nei, i lau sunga le lauli al malietoa, po taifono fo i o tato ma maenga wha upai. Ma le tina po le faltua ia tupea. Wa o tua o te tai le lei o lo tu mai ai se tina pito sili ona le lei. Ia lua afetala le mea alofa me lina malonga aiga. Si ama afi ai po tasi Falealili malama nei. Ia mo lau sunga tai. O luanga lau leo. Ia o lo o tato fatasi ai I. Ma le a fionga ia paunga te o matavo I paunga. Ia e au pea ona silafia. O paunga o lesi pule lea o le company tusi tausi. So am paunga chartered accountants. Ia paunga kampai atu le mea alofa lea afeta la a Melina a wā ia alfa moe. Ia liwane lesi tu o le foi tatu fatasi ai manonu. La ulu William MAOIA o se tasi le o suisi nia o le ofisa tausi tusi su ampaunga afeta ala me alofa Melina mlona ainga mo oi. Sai kei mo ka kulu mo me fa pe. Ia liwane po ile situ le vai yo tato patasi ai mal fiu fa o tane pon fasio vasa. Ia o se tasi fo le po se lilo o ia lo fai ma Palestina o to Samoa po rugby league Samoa sa fa pe ona tu mati ata to tunu la langi ato me alofa le Melina mo o tasi le afetala. Ia liwane le fai ya fengata o lo afio maila fionga ya mulpola ana rosa ale molio. O se tasi fo wa leva na matonga lue fa so tusi I lalo o le Coopers and Libran po le sua mo le Pitham and Co ya so ia o se fo mato so tulu I vai ulolo el meo lato mato au mawai ana rosa lima salaul me alofa Melina mlona ainga mo oi tuane lesi tu o lo fio mai foi le susunga ya tamale tata Mang Jensen se tasi foi o wo mai foi I le tamal ainga ya su atangaloa fa fowina le au mai lima salau tala me alofa Melina mo oi ia fanga tau le te po tasi mfang malama le fionga ya TOELUPE po ONESEMO lo fai masua le Itumalo ai me se foi o le no ina ya po tasi me alofa le Melina mo oi lima salau tala ia ole ukmul muli afi ya ole se kupe ia vangi tau na le mau te ia I ma se uso fui maono na oia selenga ia olana me alofa le malona tama ya Melina mo fui maono ma ya vatito asa fo lima sala tala ia o mo pa fia ole pisu po palan ia tai la mo lo wa ia MANUIA tele fainga filfilinga MANUIA la wa fionga tai fono fa pervang fa pai Fili male alofa, fili male atua, soifua ma MANUIA.
Ya, ele koe maka ubia ki karanga ngafa. Naka pasa o ia. O te momono whatulou lau tū, whatulou lau tau tala. Ai le awa ma le whaaloalo o te solitui na ailo o tau paia ma lo o tau mamaru. O na ua fia whai se mea alofa mo le whetalainga ia tū ana si. O le sa whai ma sa tau se ali ai se o anti a ata. Ia a tonu e te lea se au ngā le to ina le i tama ia na la fo ai le mea alofa. O se mea alofa le na taua ao ia ia tūman wao ko se mama tūman wao e ne whatu. A wā ia le whetalainga ia tū ana si. Mo e whauo o si o tuangane whapelepele i le mga whatau to whae ono i si umu. Ne i teua e ita i taime whaia tato whalawi lawe pe au le taua oe. Ia o le whaloa longa le na tā pena fo i e tūman mao ko sema, tūman mao e ne whatu. Ia ma le whanau a tūman mao whaoli. A wale, so sanga i atu i le whamoi moi. Ia, le i teua ita ia ipi matiti a au TOELUPE. Ia o le tamawhainga whailea, o le whaalao whailea na tā pena ina e kumang mao ko sema, ma tūman mao e ne whatu. A wale whamoi moi, ia MANUIA ma ia au manu mea uma. Lawa fionga la ulia le mali atoa, pe ono ta ua la matanga, si o wanti wa whailangi fo launga. O se tua whawhine, po se i oi mata ia te oi, ia o la ainga le neio, si o anti. Le mea alofa le ana tau au iai. Hei tewa, po walunga o a inga lu kama. A ngalo ai a inga si o tina, mai moso. Poloa, ia tonu o lo luan patasi male a fionga ia le tuala. Malama, ia o le uso nei o le tuala malama. Ia o le mea alofa fata wale wa tapena ina le whanau a telesia ma tuman mao whaoli. E tau ina iloa ai o le eise a inga o telesia ina i potasi. Whalo alofa aftai. Foi uma malole, por uma lá ia olha até outro falar uma fa, aí ele tá off, ia leang olhe fa solo mai nei me alofa, aí tau ia no fa malu le lo niu no fa malu ele alo le tu ia tua, o ia alo le atu pe tala, moto na fanua, o te moi fa malu lua tu lava yo Tatou Aiga, o le mea moni lava, tau lo nei tai au le tu langa lea. Ia e fia pa ia le tama le vai. Ia aua oti le tau le taimi. Le ana lea e tau ia se mea i longa ai. Le ana lea o whalongo nei tai au le siu fonga i le tai au le Feiloaiga o le tātou Itumalo. Whai mai TOELUPE seu o lau tama. Ia o momo e loa wa laki o le la au sa toi o taftafa. E fua i se lau tala. Te luatu na le lua se lau tala le mea lau matua. Ia, o le ala lea, e lua pulou se wa muri. E tasi ale pulou o te fia o te avatu ese mea alofa mo lau sunga. O le pulou o le ao so sani ma le oi. E tolu o pulou ao o le e lua o pulou o le te akono to ina fa fitai o lo pulou mulmuli wal fainga malo a fei papa pulei e lo watari la ye lu falele ya la tan voya to fale lo sunga ya o se len fata wale wa ta pena ina lo wa finelea ta mulmuli mai lama ya se nei potas. Ya, o muli o polea. A fia ya sina ele o le pa aina e sili ya tau. A o foringa la lelei. Ye toi fo i mai. Ele o meia. Ai o le tatou o fai.
Manuia le so. Sala fala vale pa ia mare mar. Ia au ia e. Fa maru lua tu lava. Ele o lava sa uleo itua. Pa ia mamaru o umana pa lango. Ai fa ia fora tagata. O te sau, o te no fa tori. Ai mama fala ia te au tu agane. Nei e pe ane o le loa. So kasen. Ia taimine ia lan sa saba ni tabai ti ona me fata puto. Ia ra te atu lo sera usfuta la le, va te alofa pai. Pa na o ta fea. Ia ni ane na mo fa le lua. Le so lo tapa. Ale me alofa le, ona to tele ia ma tua ia la la mai ni. Atan fo yo la se swani to so ma to ala faga. Ia ai mai se la le Itumalo ia ma Tatou no, amato me alofa TAUVA la vale fana la valetas. Se la tala ni sila le, ole mamalo le vai fa fai. After MANUIA Tatou la vai. Afisha na fu. Hey, Tatou mai. Ia e tula I lava maleava male fa tete, soli tuina ile pai o la ufa ngaluenga pai ale tua. Ia mai se foi le pai male malu o le nei malu. Ia le fiola o fionga le tai fono le vainga fa fai le fatu tu le tua Samoa tas. Ia yona. Sui wo filia ma. Tu silima le ave le nei ave fua ia fai ma. Vainga fa fai TAUVA mo le tatou fa langa mai o lo nei. Manatu ala le to tai tu mausa ma to fam talanga. Ia langa manatu a no fo ai olo ia foi se tasi o fa mo o loma. Au se unga le leile nei wo tula. Nei pautas o puale atunu ia o le tangata malona fasino manga o le tangata foi malona ainga e mafia foi le toto sei tulou na lo le vai ia mo le silafia o le fionga ia TOELUPE o lo umia le tofi o vea foi matama o le Itumalo Falealili tas ia o lo uso tu ofe le la latu talenga ia TOELUPE ia TOELUPE ma useunga ia o le uso tu ofe tasile manava fan nau mai ai TOELUPE ia fa malulu atu o le upo fai le tulangi ia pau ia o le pea koe mai le tulea manava o mai leia e fia maua ni mea stele wale ne yaso ma le fa moe ai taua ina fai taua ne ai ia o lo ieiso uso I nei lu tatou nu malou ainga ia leu tapeneina lau tofa ia e moli atu I le seleni e tasi le afe tala. Patasi ei ma la matou mea alofa o la matou tatalo e fai le ao ma le po e tu watu I le atua walu faiva le wha moe le fai ngofie. O mamana ia sanga iane ai o le tai o le wau whalongo le tala fetalai mai nei ale angelu ia te au. TOELUPE to sauni ane I le silima te usanga. Hei ia o le na. Ia ona manatu lea se valaua tuai se o to lua se tulai mai pe ona fai atu le tangata malona ainga le tangata foi malona fasino manga le anga o le poutasi ia o se to lua o le siumu ia o le falevao la lea o le olo ia isi ona pitanga ia na ilona tausonga fionga ia nonu la ulu Mawia Williams sei tulai ne lava lau talenga ia o le tau fainga le ai a seu teile maten nofo ia masiana fa nau taua na iloa o le iso wa inga tonu poutas o le fa ia tangata e supportinga lau fa moi ia o lau to fa le ia fatase ma le teutus o teleta o le foi numera nei fa pe TOELUPE o fa pito la inga lo tolua a fai te fai ta watu ele lava ia o le tetalo fa lava ile tua o mau po se unga pa wa o lea o la mato tetalo fa manuia le tua ile tatou vaenga fa fai looking forward to see you in the next 5 years so ifua mai manuia ya mas tatou tolonga pati Falealili ne fiafi pa maulunga ni inga le tua manatu le wai for sita ulo inga fo ya matau wa tapulo ne ya fi
masalo le mautu atu fo ia lo faanga fo nei Itumalo ia la fo se tatou vaenga fa upu fai na manatu lea se temi fo tatala Falealili tu amar fua fo lau lang ma pa io se tatou vaenga fa upu fai a mese lau fionga lau le malo toa ia maua to fa fale tua maua lo to tele e tautua i se tatou vaenga fa upu fai lu mai le tu ia lo fangia le tua pa io la fainga luenga te tofi le tua ia sanga utu pupufu la sanga ula fa lo ina fanga na ina lo polola ina ia tele ni nganga ia ina manuia se tatou Itumalo no Yesu faftai tai wa fa fe pai de ula lama mare u kausala o le fo fai fo ko mafa fili malai va nganga mar fkalenga alwar mamao a ware fa ukanga ila ko fa ni makua kalo yo foia o fai lava a kalo mangao o fai lava le kalenga fai mako fa ka mo mori a ware pa io le a fifio la ngaf ai mai se la ngofa kula fale marka wanga ese ya Falealili aya se ko faka mo mori pa io la fainga wen su mai fa fenga nga kaude langi pa io le kumalo Falealili kas fa malo fa ftai au le yosa mako kala fa le oide ngang fa kai kalo mangao e ui anga wa vera fala mako ke le so sola fai o pope mako ke o mia fangi wala aisha nanga o kere aso wa mamafa le aso walo ko fanuan nga fa pera e memori aku vai malu ipuenga e kusai masinga sasi dai kiki kayao ole ko faya asa pari con sala leota asa pari con sala leota ole makai e kwa kangaloa awala mai le lima se lau kala e fe soangi le ava le Itumalo e kawala aku ilanga kaukua ina fionga ya kwaka ngaloa ya mai se paki o le mea mo ila vaia se fafikai le makai fafikai le kula fale e le ofiangi wali aya kaukua le sao fionga ya kwaka ngaloa ene peo ngai vai kau maura malosi maura ka MAOIAUTELE ngale ilo le o makua ile nga ka kaukua le ngu kaukua lok o manga e kele aku nga ALOFA ilo long kama ala makaide ko fa fonga ye ye oi lima se lau kala e ka wai langa kaukua le fionga kwa ka ngaloa ole orko faya fiu fa la kange pong fa sio basa fa fe ngainga le sunga ya harima ma mea ma farkua e lua se lau kala kalor mangao angi me fa kula fale meia awa pasi apas ngarkanga arme ya o me ALOFA le fionga su fong kalai kuna epa awa pa au ngi maanga muripola alo ko fua o le sunga ya farkolu fa vai fai fe au e o ti sakalo e kolu se lau kala o me ALOFA le nga sausau mai lava i ngiusila mai amalanga mari pativaine alofpo marfanga mai ngiusila o ngisi o lango malosi i le kako ainga fast i ngiusila mo le fionga i le kofi faoliole o le Itumalo Falealili mua
ko faya ko ile ko lupe ONESEMO e kasi de Africana. O leo kani le sua. Leo ka mafa le fionga ile. Kai. Kai fionga for kai fongo le sunga laudio le maria koa. Ka mafa foi le fionga le su kai fongo le ko faya ko ilupe. Aya le fionga le su fongo kalai. Le paia o sui mamalu le kako painga fa fire fa ko le ko Samoa kas. Loko whāloalo a wālinga i kuaso marakari ngā sua whawhikai kere lama. Whawhikai e kusaimo loko wangalelei wa mauales whamalo sking e whaawawai kiuke makofi mwala wingo na nganga hifo le la. A kulanga nga i kuaso e mamori aku le nganga whawhikai pa ia lau whai ngā ruenga woko whaaunga ngasere nge yaso. Ai mese whaero pa ia le Itumalo Falealili mua Famalo faftai wa anu le aso ke le mareango ngoa yo ko kiu ke kaua ale lawa wa fakerngese ke is o ngolo ko sila wa vai fai ai mase or ko faya kuile ko lupe ONESEMO or ko sui fa ori mele memoria ko ai nganga fa kai kele ya e kusai malinge ku aso male afio maliu mai su mai kala mai ao a war fa mo o vang fa fai a kulanga i loko fa lalo kalo mangao ma lo fa tai fa kupu fa kai fa lalo fa kai fa kamari pe yang ma ko fa yak ele ma mai de fionga kai ka sunga le lauli maria ko fa lalo ngi yaso kulanga pala malo kulanga se lengi pa ia ai mai se fo ka kala le ia au afo le ia no malo a fai le lau faf sa fungu vao le o kala a fai fo yo ka o fenga uia i lengi sak kwa le o kala ma foi sa loko ka ku malo a fai fo yo ko nga lengi salva la se o pulu ma le leu a fai foi le lau ka mu ka fe o konga le maria koa le kai sama sala lu ofsil fai ai ku mango maria koa sai bu ka ava le lau ka rie ai ka ngo ava le lau ka mu a fai foi o koa ma le so koa wa fa le uma mo ku nyangi sungu ia la fa le kala le do kala ma foi sa kala ma ngao fa kai kele lava au kuoringa yaso kau le alofa ole ase alofa le fionga kai ma vai fa fai ma ko ke kadia ko hilo ko wanga le dei ai fa pe I foi o fa kingo se alofa le fionga kai fongo ma vai fa fai ma ko ke kau ia ko hilo ko alofa le kua puli kele yanga le nei fa manguia lo fionga nga fkas fui mongo fo ia nonu mo ia ngama sangi o ave ma sui pres kenge fa singo fu swaf kai mininga nga ku ferwa se sila ye wo levanga eli kaya nga ki soifua fai o fai unga marami o kom a wai sila mai fo ya kia o ka nga o malo sile aisha fi nga o marami o kom fa kaya ku sai mo mga kumai ya ku ya se uso yo se ya la kari ki ngai ngor ke ngor ai ngai ngofo ya kai re marge kuaso ya ole ya ole lupe se mai la ole sui fa o oli mai le kumalo vai mongo moa paunga ke o makavui paunga ya fa pe foi le
Sui wha o le oli mai vai maunga koro. Ko whai a ngongu na ulu. Mō le fionga ia a fia Charlene e kasi le Afrikana. Ia o le mea alofa lea ua ka wala mai le ia ngongu la ulu mo sionga ainga ia au seunga e 5 se lau kala. Ia o le ua fai mea alofa mai na fionga kai fongo sunga le lauli o le male koa pura kai vau fosi Smith mo le fionga ia fui maongo nonu na oia e kasi le Afrikana. Le foi ua fai mea alofa le fionga kai fongo le sunga ia lauli o le male koa ma le whalakua ia kupea ma le ngofo alo mo fionga ia pakea e 5 se lau kala. Ia o nga whakaire ma sa mako kala. O le upo perfecto Isaia o le alofa i le alofa o le kelo o le whalo alo. Lango kia au sosoangi kala. O le whakamari e kasi le Afrikana. O lo koko wha e kasi le Afrikana. O le mea alofa le vanga whai mo le pai o le kako kumalo le wha Afrikana. A ku whakasi o ongo Afrikana. O le ua whai mea alofa mai le fionga kai fongo ia la ure na mari koa. Mo le fionga ia a fia Charlene. Ma le pai o le laku wainga e kasi le Afrikana. Kalor manga. Ia e le kau whailo inga lo koko. E le kau whailo inga. Ia mo a fi a Charlene ma le pai o le ainga kau au ia ko whai a fiu pongi whasio vasa e 5 se lau kala. Kalor manga o mga wako whamakalang o le koko o le vasa loloa ai kalo fai le ua musu aku le whailau kusi ia ai whamed whailau kusi ua uma le ako mo le pola ua uma le ako au paau ua uma fo i malanga ako kau sa ili so lafo e ui lava i leo le mela lea ai kauang whai kauang ai se lafo lau ko wha a waringe aso mar wha fo ingo ka ko wha moe e kasi da Afrikana ia whakai lama sa mako opu pa ia or ka ko mafkangar ngei kuas lewa ka ko yedi si ui or wha moe au sungar kai or saungenga mat pa ia lau whainga lunga ko kofi le kua i ko kongo le kumalo Falealili ngumela mua ia kapua ia kuia kapua ia ku maroko kalo a ware fa mo ka ko vangu fa faire ngaka fa ungor ngai vai aso ai fa penga fo nga vai safo pa ia le kumalo wale a fifio sa la ngafa ai ngange fo ile la ua kula fale mar mamalu ile kawanga ss ya Falealili ya anga le leile akua fa kumo le akua ya nga wala le mi sile fie loko sile masama ko vai loko wanga le leile nge yaso le kapua inga kama fanga wa Falealili lo fa peon ku ka ape so se kafo le lalolangi kiuke mafai
whamaguia le kua. Whamaguia le kua ko kua mau kam kua lawa ngā kai whale. Whakamau ainga inga le kua. A wāra soi fua kua mara kako wola au au ngal. Pai aeo wharakua makaus. Sa wāma ka mai kai ai mai se foi o le malose o le kumalo. Whamaguia le kua e kusai maro ko whaivaru whirima. Kako mafuka foi mangiso kama whangau. Malanga mai ngā kuhu o ngongiso whamoemoenga whare ainga. Ai mai so whai ngā whiriwhiringa le kuhu. Ia maua sa whaasiri ngā malosi Samoa. Kako ke mafuka i pea. Arvi inga i foi le kua. Ia kalor mangau. Whangia le kua. Kumale lea lau launga. Maua lau whaukanga wā whare mwhafu. Mai se foi o le pai o le kumalo. Ni liu mai vai ska kuro e le kua malu. Whangia le kua le whionga le kai ka. Leo sa ungo whamanguia kai kai o le sa uinga e mai se foi o e kalai whamanguia. Ne ngaka le whionga le kai kai ai whapea foi ngai vangi whapufai. Ka ko iai whakasi o lea. Ia sa mako upu lea. Ola pea o kura yak. A wāre whakingongo kirka me whaiva. Ai mai se leo koe whapoporisi lima ka usanga ki a kongoi. Ia, kalon mangau. Ia, masalo lewa, mawalulunga kuri o maunga ngai fifi. Lewa vea lama lo fonga la ngai fiafi whai ma fonga tau moli. Ili chai ai mai se pa ia le vaenga wha fai ne fiafi manatu lea ni tene la wasfa matalanga. O le whai fonga leo lau fitalainga malanganga whalalo. Whaftai. MANUIAUTELE si o tatu vaenga. Whalalo, ia. Kako ia e wala waku lau sungar kai kai o sauninga. Ia wa foi se kakalo, MANUIA, ia o ngā whapeleng kuama fuanga pe whadiari. Le atu o mamala. Ale alofa o le atua i le mei aso. Ua taringa foi e fia longo. Ina ua le uma le fia wha longo longo a o whela fwa i saulo hana ma whita leina o le mei aso. O le upumoni a ua tele le vihina o le atua. O lautou wha soa e whae o le whaalo alo atua o le tali mai. Nei oe o le tau lea o le alofa. E pei o le whaaria. Mamana maina e ala i le whialo o le mei aso. E manatua ale whelafo lafo ai a le isi tupu i le isi tupu. Na pau ai le salva ana whape. E te whiala mai oe le nesi. Mai mahu malo pe ala. Ia le tua i le mātana fia o le mei aso wau atu sa mātutala. Lau fionga i le telefono, lau sunga i le lauri o le mali toa. Ma mali wharupe o le tātou vahenga whao i whai o lo mātou na mo o le nā. Ia ama le lei le atua ma whakamangua. Tausisi i le AMIOTONU. Nau i le alofa. Whewai ma loa tua ma le loto whamaa nale. O le tatalo lava, o le tātou a kenga le nana. Au le tatalo e whaia, ma le whafu o tua.
whaia ma le fia i le atua. O la le whai salamo i le lautusi o le salamo i tolu school fit. A lona whai upu e wha. O lo whapea ia. Ia e fia lava oe i le atua. O la whaia lava le e ia. O mea uma e manao i ai lo loto. O maia i na o. O ma le manuia. Mato ta wai matata. Ia ma le leile atua. Ma whamanuia i loto whamea. O le atato whai i le tau. Leli elo mātou atua. Te lea upu i manu ono o lo alofa ma lo wangalele. Wha soa mo lau whanau i le nei e fiafi. Mātou whafoi atu le viinga i lo suafa. Wasa mātou tapa i lau fio. I lo fesoa soani mai. Wali ali lo mātango fie. Lo whamaoni ma lo lele. Whapeo na tupu i le nei asu. Awa mātou wala awa matatalo, o mea uma ua whaia ua mātango fie malele, mātou moli lea, e whai ma vi inga o lou suafa. O au whamanuianga sa saa mai, i mea uma ua tutupu, ma ua whaia o le nei aso. O au wauna nei ma le whamoe moe, o la mātou te tālo lea. O lea mātou tālia le whamoe moe lona whataunuina, a ua lalafo i la ua fio. Ia manuia o la tō wala uma. Le nei aso, whataunu ina foi ma le whai uina o le nei whamoe moe le nā vai aso o LUMANA'I tautai la ua fio. Le aso le whai ngā whiliwhili ngā le atunu. E te tō se tali fia. Whaoli oli nai i mātou. Uma manuia Samoa le atunu uilo nā awa. A whai mātou te taape ma tu ua le mea nei. Tuli loa ina i mātou i lo file mu ma lo manuia le tamae. O lo alofa e muti vale ma sili ese Jesu Keriso le whaol. E mawhutanga fwoi mawhana. E whai pēa ma la ua fio a nganga pa ia. Ia tū mau i lunga o i mātou ma lava i le nei asu. O lau whanau whātua ma o tangata i so se mea. O nei ma so uma e o i whaavavau Askasi mo payo pa na rega mo suwa kaitai sa minga hit wai pa mo na askasi mo payo ka ko Itumalo Falealili mo mo hit am na askasi mo refio ka kai fo mo rai pa fai hit ya se pa mo ngi na mi ya ma ko fali ko ko ya kalo mo ko ya hit ko fa so fu